Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ni chun hi August thla ni kua kum thong hnih kum 23 si i tucaan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan vaurawng program zong hi atu zan fatin te kan au cuahmah mi tu lio Karen ni hi van dirkamh ngaingai a haumi dirhmun ah an dir caah khan kha kan van au hnawh cuahmah rihmi kha si i kan kan chim pah kan rel pah thla kan sa pah lai thazaang Kan i pek khawh thazaang kan i pek khawh chung in i pek kha si ko. I thazaang pek tik tikah moral support zong kan i pe cucun material support zong kan i pe kan ti lengmang mi kha si i tuzan ah ka hin nei nei plo hika ani cu zan zan hi zan thum kan ṭhutpi cang cucun ka han no maya timi nih an van kan ṭhutpi i hika hin Pu Zo Tlung Hmung zong van kan ṭhutpi khawh ṭhan in cung zong kan i lawm ka hin ka tuzan zong ah khan sunglawi ngai in man nei ngai in kan caan hman khawh kan i zuam hna lai i kan chim lengmang bantukin tulio dirhmun ah tu Karenni dirhmun hi kan dothlennak ah hmaisuang ah tu ah miphun min in a kan tlikpitu an si i hika kan ral ralhrang hna zong van hna van hnawh kho cemmi ralhrang hna lung a tuai tam cemmi dirhmun ah khan atu an dir i cun hmai ral hmaisuang bantuk an si bantukin a temtuar cemmi zong an si ve an miphun atu ah ral do mi nih an do law law a do lomi pohpoh kha a temtuarmi mipi sawsawh i hiti an um lo ti tluk khi an dirhmun a si. Refugee an si lo si le IDP dirhmun an phan dih. Le cucaah khakha annih kanmah ram Chin miphun Lai miphun bantuk kan ramleng chuak zong hi an um sasai lo an tlawm te. Cu tikah van i van i bawmhchanh khawhnak thazaang kha an nei lo ti tluk khi si. Kanmah hika Mizoram lei hna nih kan nih cu biatak tein hitin an kan bawmh i an kan dirkamh i annih cu kha bantuk dirkamhtu zong kha khatlei ah an ramri le khin an nei ve lo i khakha mah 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 tawlrel bak khan i tawlrel khan si tikah khan an dirhmun harsa ngaingai mi dirhmun khi an phan ve. Cucaah hika kan chim cang bantuk in hika kanmah kan kan hruaitu bik CNF kan pale hrimhrim nih hin hi bantuk zawn te hin kan miphun min in zuan hnawh hna usih law van i kut van samh cio hna usih law zeitluk a ṭha a ṭha ko hnga an ti caah khan Vaurawng nih khan hi program hi kan van tuahmi a si i atu bantuk caan ah hin ruahnak pical deuh, thinlung pical deuh, thuk deuh, kau deuh khua van ruah caan khi si. Cucun bantuk khua a ruatmi nih khan cun a theimi paohpaoh nih cun an um sawsawh bal lai lo ti zong kha kan zumh. Mipi zong kan in zumh ko hna. Hi bantuk khuaruatmi nan tampi i nanmah khuaruatmi vial i khuaruahmi zaanghlei nan van cawi khawhmi hmang khan i kan miphun miphun khat le miphun khat karlak ah hin tuanbia atu bantuk thar bik lio caan i i bawmhchanh hi tete hi zeiti kan lung i rual si ti he meeting va tuah len nak khin a let tampi in hmual nei deuh kan herh tuk lio i kan i bawmhmi hna nih hin cun bia i hehchet ti i meeting va tuah len hau lo khan bia khi thinlung han bia chim colh kha kha zeitik hmanh philh khawh zong kha si lo. Atu bantuk caan ah kan miphun nih zeimawzat te thazaang kan chuah khawhmi hi tulio kan dothlennak tuanbia ah hin ai ṭial thai dingmi khi a si caah hin kan Chin miphun hi atutan tuzarh chung Karenni cai tlang kan aunak zawn ah hin na min rak lang ve hrimhrim selaw na kut mui te i tel ve selaw cucu kan miphun thazaang ah khan a vai cang lai i cu nih cun miphun min in bia tampi zong a kan chimpi lai i lungrualnak ṭanrualnak thazaang zong kha a chuahpi lai ti zong kha kan zumh i cucaah cun a kan rak kan zohmi nih khan kan live kha share piak kan herh. Cucun follow tuah rih lomi nih follow tuah piak kan hau. Cucun kanmah Vaurawng team zong hi star pek le kan like pek te zong kha kan hau ve, thazaang pek kan hau ve. Cuticun kan caan kha hmang hna usih law a bikin kut a samh cangmi nan cungah kan i lawm tuk. Kut a samh rih lomi paohpaoh nih khan hihi cu ka tuah ve ding hrim a si, pasal ka si lo maw ti khan pasal lungput kha pacan van i cuh in zaanghlei van cawi in 50 hrawnghrang cio tal van in hne cio kham ko hna ti kha a tuk in kan in tuk nawn ko hna. A herh tuk caah khan a tuk in kan in tuk bantuk hna kha si ko le nan zoh ve ko ṭung i nan thawh lo ah khan cun a pei ngai a pei taktak khi si cang ko. Le cucaah cun a kan zohmi paohpaoh nih khan cun thawh khawh kha thazaang chuah khawh kha rak ka zuam cio ko ti kha kan in sawm hna, kan in nawl hna, kan in cah hna le si kan kan caan kha tuzan cu via kan man kan man kalpi ko lai. Donnak kha donnak kan tuzan cu kanmah Varong team lei kha donnak hla kan biakku khan nai nai ready maw? Kan morning star biakku nih khan aman kan sak piak rih lai i aku chu su re ti chi di Varong team nga ne ကျွန်တော်တို့ခဏတခုပြောချင်တာကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ Varong team က နှစ်နှစ်ခွဲကျော်ပြီးဒီ Vauron zone ထဲဆိုတာဒီ Vauron ဆိုနွေဦးပန်းကိုဒီကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတွေ့တဲ့ပန်းလေးက Vauron လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါနွေဦးမှာပေါက်တဲ့ပန်းနွေဦးတော်လှန်ရေးတို့ဟိုအဖော်ဆောင်တယ်နော်ပြီးတော့ Vauron zone ထဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုဒီတော်လှန်ရေးမှာကျွန်တော်တို့ပေးဆက်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ဝေဒနာတွေအားလုံးကိုခြုံပြီးတော့ zone ထဲလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဒီကျွန်တော်တို့ခံစားတဲ့ဝေဒနာအားလုံးဟိုအလကားမဖြစ်စေရဘူးအဲ့ဒါကိုအင်အားဖြစ်တုံးပြုတ်ပြီးတော့ဒီတော့နိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီဒီဆောင်ပုတ်နဲ့ကျွန်တော်ဒီညအတိုင်းကိုဒီတချင်းဆိုတော့လေခုနနားထောင်တော့တဲ့တချင်းလေအဲ့ဒီဘာရောင်းတချင်းပဲအဲ့ဒီအဲ့ဒါအခုလေဒီဘာရောင်းတင်ဝင်နဲ့ညတိုင်းဒီကျွန်တော်တို့မျိုးသမီးတွေကအားလုံးတချင်းအဆူတော်တွေကျွန်တော်ချင်းအဆူတော်တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါပြောချင်တယ်အခုအတူတူဒီခုခါတဆာဒင်ကဝန်ဆောမ်လိုက်ချူပင်တူပမွေလေဝေကမိုင်လေခါ na ne thuan thlo ma la la mo kan kan program kan ma pan ni khan are ma thanan tin kan ma kan throi sang lai bia ku kha sa la sa de kan som. Hello Dr. Boy kai lawm. Le atu i ka rak sak dingmi hi chan karlak ah kan nau i timi si lai. Chan karlak ah kan nau e tuk lo maw kan Laitlang ram sung ceuter kho tufal nan um rua lo. A kan peng tu siangpahrang bawi chan e lio bangin khuaza kan Laimi lungfak na run tang ah khuaza kan Lairam kulh chung ram sung ceunak zuam leng le vai rual hna. Zocin rung khuari luaimai rawk lo ni bang tlang seh iang ngei kan Laitlang hi hun cuai len awk i chan zeizat maw vai lian nih pen kan Laitlang lungkam lo thli te teirial u val rual hna. Kawl catang no sawm hlei kai ong val no nan tam ko ho maw lungkam lo chuncha bang dir ve lai. Khuaza kan Lairam kulh chung ram sung ceunak zuam u leng le vai rual hna. Zocin rung khuari luaimai rawk lo ni bang tlang seh iang ngei kan Laitlang hi hun cuai len awk i. Atu chan ṭhangthar van le nomi le lengrual hna inn rep len hna cung hlei uk peng mang bawi nih nanmah maw tin fim fai rual lo piak chin sang kan si vung ti law kan sem nak ram ceuter ve lai. Khuaza kan Lairam kulh chung ram sung ceunak zuam u leng le vai rual hna. Zocin rung khuari luaimai rawk lo ni bang tlang seh iang ngei kan Laitlang hi hun cuai len awk i kan semnak lai hre cio pei kan si e kan Laimi sang uk chin kan duh lo mit te chan thleng u za uk khua khan nak mun tuan ko seh law kan Laitlang khuamaw thlavan dir ceu cung kan luan cang lai. Khuaza kan Lairam kulh chung. Kawlram zung ceunak zuam u leng le val rual hna. Zocin rung khuari luai mai rok lo ni bang tlang seh iang nei kan lai tla hi hun suai len awk i. Ka lawm. Biakku kan i lawm tuk. Siseh, tuzan kan program hi zahan zan ah tu hi a zan thumnak biatak te tlang kan au a zan thumnak a si. A rak kan zohtu mipi vialte a si khawh chungin nan kut rak samh dingin ka van in nawl ṭhan duh ko hna. Tuzan ah atu bantukin hi ka ah Granny kan unau hna an rak aunak aw le an chimmi bia vialte hi biatak tein hmunkhat te ah hika ah an holh hmanh hi kan thei lo nain Kawl holh in an chim nain zeitluk in dah a sunglawi khun kan ti si ahcun atu bantukin holh phunkhat hmanh a hmang lomi miphun dangpi hmunkhat te kan ṭhut i kan dothlennak ah tlang kan auṭimi hi sullam tampi a ngei. Cucaah cun a biapi taktakmi dirhmun kan phak tikah mi zei paoh Kawl ralhrang a domi paoh hmunhma in siseh cun hmunkhat lungkhat deuh in rian a ṭuanṭi kho deuh le hmunkhat ah a ṭangṭi deuh thazaang i peknak caah a biapi taktakmi a si caah kut a rak samhmi nan dihlak cungah kan i lawm i a samh rih lo zong rak samh dingin kan van in nawl ṭhan hna. Hawihlan te update pahnih te ka van tuah ta lai i Ottawa i ummi Reverend J. Tial Awi Krenni dirkamhnak ca dollar 100 cun Pu Mah Lian Krenni dirkamhnak ca dollar 100 ti 200 zan ah hika hin an van thawh i pei van bengh piak ta hna usih kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Siahcun hika hin biahalnak tete kha kan van kal colh ko lai i hawihlan bik ah Meli na van ka leh piak dingmi ahcun hika Nenei Palo kha Nenei Palo kha van van ka sawm ta law tuzaan i a rak zohmi mipi sinah biacah a duhmi lawmhnak bia zong siseh a herhmi te chim duhmi te kha van chim ta seh law cu hnu ahcun a dang biahalnak tete ah caan kan van kalpi ṭhan lai mu. Siseh, pumwa kai law. ဆရာနဲ့ဆရာမလို့ပဲခေါ်မှာလားမင်္ဂလာပါလို့ဦးဆောင်တော့နှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်အခုကတော့ဆရာနဲ့နေပရိုကနေပြီးတော့မှဒီကကျွန်တော်တို့ဟိုအနေနဲ့ရက်ရက်ကနေကြည့်ရှုတဲ့ပရိသတ်တွေလို့ပြောမှာပေါ့နော်ကြည့်ရှုတဲ့ပြည်သူတွေစီမှာကိုပြောချင်တဲ့ဟာလေးပေါ့နော်အဲကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာပေါ်လာတဲ့ဟာလေးပဲဖြစ်ဖြစ်ကျေးဇူးတင်တဲ့စကားပဲဖြစ်ဖြစ်အာပြောပေးဖို့ရန်အတွက်ဆရာနဲ့နေပရိုကိုချိန်ပေးပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီလိုနောက်တညနောက်တစ်ခါထပ်ပြီးတော့ဆုံခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်အများကြီးဝန်တာပါတယ်ပြီးတော့တက်ရောက်ကြည့်ရှုအားပေးတဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အဲကျွန်တော်ဒီညတော့ဟိုဘယ်လိုပြောပလဲအဓိကတော့ဒီဟိုဟာစစ်ကောင်စီကနေကျွန်တော်တို့ကရင်ပြည်နယ်ထဲမှာပေါ့နော်ဘာသာရေးအဆောက်အုံနဲ့အရာသားအဆောက်အုံအထူးသဖြင့်စာသင်ကျောင်းနဲ့ဆေးရုံဆေးခန်းတို့စတဲ့အဆောက်အုံတွေကိုပြမထားတိုက်ခိုက်တဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးချင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ presentation အာတူတူလေးတစ်ခုအာပြင်ထားပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီအပေါ်မှာခြေခံပြီးတော့မှအာညီကူမောင်နှမတွေဆရာဆရာမတွေကနေဟိုထပ်မေးချင်တာတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမေးနိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်ပြီးတော့တခြားကိစ္စတွေလည်းတခြား issues တွေလည်းမေးလို့ရပါတယ်လို့ဟိုအထူးသဖြင့်ဒီလူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုအာအခြေအနေတွေပေါ့နော်လောလောဆယ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မှာတော့လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုအခြေအနေကတော့ပိုဆိုးလာတာပိုဆိုးလာတာပဲရှိပါတယ်ပေါ့နော်အာပြည်သူတွေကဟိုဟိုထပ်ဆင့်ပြီးဟိုထွက်ပြီးတင်းရှောင်နေရတဲ့နေရာတွေကတော်တော်များများရှိတယ်ပြီးတော့အခုကလည်း typhoon အာ cyclone မုန်တိုင်းတစ်ခုကဒီအာရှဒေသဘက်ကိုဖြတ်လာတော့မိုးကလည်းဆက်ဆက်တိုက်ရွာနေတာပေါ့နော်အခုဆိုတော့မိုးရွာထဲမှာတော့တော်တော်တော်တော်နဲ့ဟိုဒုက္ခခံနေရတယ်သူသဖြင့်ဒီမိုးကာတို့အမိုးအကာမလုံမလုံလောက်တဲ့ကိစ္စတွေပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတွေကတော့ဆက်ဖြစ်နေပါသေးတယ်ပေါ့ပြီးတော့တိုက်တိုက်ပွဲဆိုတာလဲဟိုဒီနေ့ကကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုပဲဟိုဒီပြည်နယ်နေရာအနှံ့မှာတော့ဟိုစားနေ့တိုင်းလိုလိုတော့ဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဟိုနာဟိုနာဒီနာဟိုနာဒီနာအဲ့လိုတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့တိုက်ပွဲဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တေချာတာကတော့နီနာကဟိုဒီပြည်သူတွေကတော့ထွက်ပြေးပုန်းရှောင်ရတယ် အာပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကပြန်လာနိုင်ဖို့ကတော့တော်တော်ခက်သွားတာပေါ့နော်။ တခါပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်ရွာကိုပြန်လာဖို့ကတအားခက်သွားတယ်။ အာထပ်ပြီးပြီးရတာမျိုးတွေပဲရှိတာပေါ့နော်။ ဆိုတော့အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်ထဲက အချင်းကြီးအချင်းလေးပေါ့။ ဒါပေမဲ့ခုနပြောသလိုပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကတော့ဟိုစားအဓိကဒီဘာသာရေးအဆောက်အုံနဲ့စတင်ကြောင်းအရက်ဖက်အဆောက်အုံစေယုံစေခန်းတွေကိုဒီမှာထားတိုက်ခိုက်တဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးချင်ပါတယ်ပေါ့။ ပြီးတော့တခြားမေးစရာရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆွေးနွေးပြလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောချင်ပါတယ်လို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Na van let lai ma tawi ten hau maw? Ka cu le duh hlah seh. Se se a bikin a tuzan cu a hika hin Nomarja zong a rak phan i hawi hlan ah hika pakhat kan van sawm ve ṭhan ta rih lai i amah hi mithar si caah khan tuzan ah a lung duhmi kanmah Chin mipi sinah chim a duhmi zong siseh van chim ve ṭhan ta seh law cu dih hnu in cun biahalnak tete tu ah khan kan hon kal colh hna lai. Kan hal duhmi tete cio kha van hal te ding caan kan van onh ṭhan te lai. Asi kha khate kha van sawm ṭhan law. စစ်အာဆက်လက်ပြီးတော့ဒီကအမမာယာလို့ခေါ်ရင်မှန်လားအမနော်မာယာဆိုပြီးတော့အမရောနော်ထည့်မှန်လား အာမာယာလို့ခေါ်လို့ရတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါမာယာမင်္ဂလာပါဒီမနေ့မှာကျွန်တော် live stream မှာပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်အာအာအခုကမမယာကကျမတို့ live stream မှာပထမဦးဆုံးအာပထမဦးဆုံးအချိန်ပါဝင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အာကြည့်ရှုတဲ့ကျမတို့ချင်းပြည်သူပြည်သားအပေါ်မှာအာကိုပြောချင်တာလေးပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါလေးပေးပြောပေးဖို့နောက်တစ်ခုကိုဘာလုပ်နေလဲစသဖြင့်ပေါ့နော်အကိုအကြောင်းသိကောင်းစရာလို့ပြောမှာပေါ့အမိတ်ဆက်ပေးဖို့ဒီကနေဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ် ဟုတ်အာကျွန်မနာမည်ကမာယာပေါ့နော်ဒီအာ Korean humanitarian ထီယာပေါ့နော်အခုကျွန်မအာလက်ရှိကတော့ဒီအာ international affair technical support အနေနဲ့ဒီအာအဲ့လို research assistant အာတာဝန်ယူထားရပေါ့နော်ဒီအာ KNPP KNPP อ่ะပေါ့နော်အာအာအခုလိုပေါ့နော်အာဖိတ်ခေါ်ခံရတာလည်းအရန်အရန်ကိုအာဝါတာပါတယ်အရာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီအာညီကိုမမအားလုံးကိုအာဆက်ဆတော့ဟိုလိုမျိုး prepare တော့မရှိထားဘူးအာဟိုဆရာတယောက်ကဟိုဗာလဲအာရောက်တရက်ပေါ့အဲ့လိုအာနေမကောင်းလို့ပေါ့နော်အဲအာမရကိုကူညီတောင်းလို့အာအာဗာလဲအာမပြင်ဆင်ထားဘဲနဲ့ပေါ့နော်ဒီအာအဲ့လိုပါဝင်ခွင့်ရတာလဲအာအရင်ဟိုစားအာဝတ်တာမိပါရဲ့ဟုတ် Si a kan i lawm tuk timhtuahnak nei loin ruah lo piin an van a van ṭhu mi si caah khan zeimawzat te kha a van i harh deuh mi kha a lo caah khan si tu hnu tu khan cun a ṭha dih lai zei paoh kha si tuzan a biapi bik mi cu putum zong nih siseh hika Maya kha bia tampi hal bia hal ding tete zong kha hon neih mi si a biapi cu tuzan ah amah bia kha kan ngaih lai caah khan Meli kha zahan zan ah khan pathama pakhatnak ah nangmah kha caan kan in pek te lai ti kha kan chim cangmi si caah khan na siaherhmi biahalnak kha hal hmasa hna law cu hnu tu ahcun midang nih kan van in chawng ve ṭhan te lai. Bia na hal duhmi kha halnak caan siseh nizan i kan biakam bantuk te khan van tuah ta usih. Hmm. Si tuzan cu keimah kha first priority nan ka pek bak a hau ko. Ruang cu zan nih chung bak hal ding ka ti collect kai tuah kai tuah kai tuah le zan khat bak zong ka caan ka ting lo zan nih zong ka ting lo le ai tom ciammam le tam ngam sa. အာဆဆဲအာဆရာနေနေပဲဖြစ်ဖြစ်မမရဖြစ်ဖြစ်တယောက်ယောက်ကနေပြီးတော့မှအာဖြည့်ပေးပေါ့နော်အခုကအာနေရလုံးလုံးမမေးလိုက်ရတဲ့ပုံအောင်နေတဲ့မိခွန်းနေကျွန်မသိချင်တဲ့ဟာလေးတွေမေးမှာဖြစ်ပါတယ်လို့အာတခုကကြတော့ဒီ KMDF ကဒီ Karenni Army KNPP ကနေပြီးတော့မှအဖွဲ့စည်းတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်လားနော်ဒါမှမဟုတ် KNDF ကသူတို့ဘာသာသူတို့ပဲရက်တည်ရလားအဒီရန်နေတို့ဘက်ကနေရောကူညီပေးတာမျိုးရှိလားပေါ့နော်နောက်တစ်ခုဒီလိုမျိုးအဲတိုက်ပွဲတွေလှုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်အာဒီ Karenni State ကဒီမှန်တိုင်းပြောရရင်အခုဒီ social media တွေပေါ်မှာတော့လကောင်းလူအများကတွေ့တာကတိုက်ပွဲတွေကမှန်တိုင်းပြောရင်ဟိုရှုံးတဲ့ statement တွေတော့မတွေ့တော့ပါပဲအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးအနိုင်တိုက်ခိုက်တာကဘာကြောင့် လဲဆိုတဲ့ question လေးမေးချင်ပါတယ်။ပထမတစ်ခုက KNDF က KNPP ကနေပြီးတော့အဖွဲ့အစည်းတည်ထောင်တဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ဘာသာသူတို့ရည်တည်တာလားနောက်တစ်ခုဒီလိုမျိုးတိုက်ပွဲတွေဖော်ဆောင်တဲ့အခါမှာအမြဲတမ်းကိုယ့်ဘက်ကနေအနိုင်တိုက်နိုင်တာဒါကဘာကြောင့်လဲအဲဆိုတော့မိကွန်လေးမေးထားတာဖြစ်ပါတယ်အနုအလိုက်ဟော in for in govern လေးတီးတယ်လိုက် Okay ဆန်နေ ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့ဟိုမိကုန်းပရမဟိုပရမမိကုန်းကိုဖြေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် KNDF ကစုဖွဲ့မှုကကျွန်တော်သိရတဲ့လောက်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ bottom up ဟိုစုဖွဲ့မှုပေါ့နော်သူတို့က KNDF ရဲ့လို့မဖြစ်လာခင်မှာသူတို့ကတကွဲတပြားစီရှိကြတဲ့ဟိုစား PDF တွေပေါ့နော်ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေဖြစ်ကြတယ်အဲဒါပေမဲ့ဒီတော်လိုင်းရေးကိုအရှင်ဟုံနဲ့လှုပ်ဖို့တွေ့ပြီးတော့ဟိုစားစီစီလုံးလုံးနဲ့လှုပ်ဖို့တွေ့ပြီးတော့တိတိရရောက်လှုပ်ဖို့တွေ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုလက်နက်ကန်တဲ့အဖွဲ့တွေကအဲတသွေးတသန်တမိတ်အောက်ထဲမှာပဲရှိရမယ်ဆိုပြီးဆိုတဲ့ရွေချက်မျိုးနဲ့ဒီ PDF အစုအဖွဲ့တွေကပဲအာသူတို့ကိုသူတို့စုဖွဲ့လိုက်တယ်ပေါ့နော်စုဖွဲ့ပြီးတော့သူတို့က Karenni Army အာနဲ့ညှိနှိုင်းတယ် Karenni Army နဲ့ညှိနှိုင်းပြီးတော့ command ကိုကြတော့ Karenni Army ရဲ့စီဦးစီးချုပ် command ကိုယူဖို့သူတို့အဲ့လိုသဘောတူခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Karenni Army က Karenni Army ပေါ့နော် Karenni Army က existing army ပေါ့ရှိနေပြီးသားအာဒီဟိုလက်နက်ကန်တော်လှန်ရေးအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲအဲ့မှာသူတို့ကအဲ Karenni Army မှာစီဦးစီးချုပ်ရှိတယ်ပေါ့နော် Commandant in Chief Commandant အဲ့ဒီ Karenni Army ရဲ့ Commandant in Chief ရဲ့ command အောက်မှာနေမယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုသဘောတူညီချက်ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့စီရေးအရာဟို command ပေးတဲ့အပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ Karenni Army ရဲ့ Commandant in Chief ကနေအာ command ပေးတယ်အာဒါပေမဲ့ရတီရေးတို့ fundraising တို့အဲ့ဒါတွေကြတော့အာဟိုလိုပြောမလဲ KNDF ကတော့အများအပြားတော့သူတို့ဟာသူတို့ရတီတာပေါ့နော်ပြီးတော့ fundraising တွေလည်းသူတို့အများကြီးအာလုပ်နေရတော့ပေါ့အခုအာပြီးတော့မြေပြင်တိုက်ပွဲတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့မူတည်တာပေါ့နော်ဥစားအများပြတိုက်ပွဲကကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဥစားဟိုပူးပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေကနေပူးပေါင်းအဲခေါ်ဆောင်တဲ့တိုက်ပွဲတွေဖြစ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့လိုခါမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့ chain of command အဆင့်ဆင့်ကိုတော့သူတို့ကသူတို့ဒီအဖွဲ့တွေကြားထဲမှာညှိပြီးတော့မှဟို command သွားတယ်လို့တော့ကျွန်တော်အဲ့လိုနားလည်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ KNDF ရေးရမှာကျတော့ကျွန်တော်ကတပ်ဖွဲ့ဝင်လည်းမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်များများတော့မပြောနိုင်ဘူးမနေ့ပြန်ကြရင်ဆရာခွန်ဘီထူလာတဲ့ခါကျရင်သူကလည်းအများကြီးဟိုပို့ပြီးတော့ပြောပြနိုင်ပါလိမ့်မယ်သူက KNDF နဲ့တိုက်ရိုက်လဲဟိုပတ်သက်နေတော့လေနော်ဆိုတော့သူ့ကိုကျွန်တော်အခွင့်အရေးပေးပါမယ်ပေါ့နော်အမနေ့ပြန်အတွက်ပေါ့အာဒုတိယမေးခွန်းအဲ့ဒီဟိုအနိုင်ရတဲ့ကိစ္စဟိုစားတိုက်ပွဲသတင်းတင်တော့ကျွန်တော်တို့ကကူနိုင်တဲ့အခါတိုက်ပွဲသတင်းတင်ရတာတော့ပူပျော်တယ်လीနော်ဟိုစားဟိုစားတင်ရတာပူပျော်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟိုအဲ့ဒါမျိုးတွေပူတင်ကြတာပေါ့နော်ဟိုကဟိုကိုကိုထိနာတဲ့အခါတွေလည်းအာရှိပါတယ်ပေါ့နော်ကိုထိနာတဲ့အခါတွေလည်းရှိပါတယ်အာဒါပေမဲ့ဟိုဟာလေကျွန်တော်ကြွားပြောတာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မှာလောလောဆယ်ကဟိုစားဒီကျွန်တော်တို့ဟိုတိုက်ပွဲတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကဟိုဟာအတာစည်းကနေအနိုင်ရတာမျိုးတွေကပိုများပါတယ်အဲ့ဒါပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရန်သူစစ်ကောင်စီကသူတို့ကဟိုမြေပြင်မှာကျွန်တော်တို့မနိုင်တဲ့အခါမှာသူတို့ကလေရင်နဲ့လာပစ်ကူတာမျိုးတို့လက်နက်ကြီးနဲ့လာပစ်ကူတာမျိုးတို့တွေလုပ်တယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ခါမျိုးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့လည်းဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဥစားလေရင်ပြဿနာလည်းမရှိဘူးအဲလက်နက်ကြီးလည်းသူတို့လောက်ဥစားကျွန်တော်တို့ဟိုဟာလက်နက်ကြီးဟိုဟာအကောင့်တွေမရှိတော့အဲ့အဲ့ဒီအပိုင်းမှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုအဲ့လိုပဲဟိုစားရှောင်လိုက်ဟိုအဲ့လိုပဲကြည်နေရတဲ့အနေအထားမျိုးဖြစ်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်မြေပြင်တိုက်ပွဲမှာဟိုဟာလူချင်းတူးပြီးတော့ပြည်တဲ့ခါမျိုးစခန်းသိမ်းတဲ့ခါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုကျွန်တော်တို့ကဟိုအောင်ပွဲဟိုရတာပိုများပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ဟိုစားဟိုတကယ်ဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုပြောတာပေါ့နော်ဟိုစားအာပြီးတော့နောက်တစ်ခုကစိတ်ဓာတ်ရေးရာပိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တော်လိုင်းရေးရဲဘော်တွေကအခုကစိတ်ဓာတ်ကတော်တော်ဟိုစားအဲ့ဟိုတက်ဟိုတက်ကြွခိုင်မာနေတဲ့အချိန်ပေါ့နော်ခုနဆရာတို့ပြောခဲ့သလိုပေါ့အောင်ကိုအောင်ရမယ်နိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်မျိုးနဲ့ဟိုစားဟိုဝင်တိုက်နေကြတဲ့တော်လိုင်းရေးရဲဘော်တွေဖြစ်တယ် volunteer တော်လိုင်းရေးရဲဘော်တွေအာဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဟိုပြည်သူတွေမတရားဖိနှိပ်တပ်ဖြတ်ခံရတာကိုလည်းကိုယ်တိုင်မြင်တွေ့ခဲ့ရတယ်တချို့ကသူတို့အမျိုးဆွေမျိုးသားချင်းတွေတော့ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုအဲ့လိုဘယ်လိုပြောရမလဲမတရားမှုကိုတော်လှန်တဲ့စိတ်ဓာတ်ကတော်တော်မြင့်မြင့်မားနေတဲ့အချိန်မှာဟိုဟိုတိုက်တိုက်နေကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟိုဘယ်လိုပြောထိရောက်မှုတော့တော်တော်ရှိရပါတော့အဲအဲ့ဒါကြောင့်မလို့လဲကျွန်တော်တို့မြေပြင်မှာဟိုတိုက်ပွဲတွေဟိုအများစုကိုကျွန်တော်တို့အောင်နိုင်အာရလို့ကျွန်တော်အဲ့လိုပဲမြင်ပါတယ်ပေါ့နော်ကျေးဇူးပါ အာဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာဗလေးအထာကောရောတင်ကရောလဲဘမကဗလက်တာ Yes ခေါ်လိုက် van let van let အာအာ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟိုချင်းလိုလေးနည်းနည်းဘာသာပြန်ပြလောက်မနော်အေးကဝန်ဟလ်မီကဇေဒါအစီကန်တီစီအချွန်း KMDF ဟီအမကရနီ KNPP နေဒီမီအစမောစီလောလေအမတင်ဒါဒီမီအန်စီချွန်းဟေဘန်တုကင်ရာရာထုံတကင် an tei tawn hna Karenni kong cu paoh nih kan theihmi si bantuk in an tei tawnmi zei ruangah dah a si ti ka van hal tikah KNDF kong ah ka lehmi kha kei ka duh taktakmi si cawn awk tlak zong a si taktak timi in ka hmuhmi cu a hlan ah KNDF ti kan rak ti hlan ah hin phudang phudang in a ummi PDF a phu phu in a dangdang ummi pawl an si ti amah Karenni chung ummi mu e PDF a dangdang ceu an si natein hi bantukin phu dangdang kan umnak sa in cun hi bantukin ral kan teinak hnga fawi zaang tein ral kan tei i kan i funtom khawhnak hnga cu phu dangdang um lo phu khat ah kan i fon hi a herh ko cun tatui tatan taming timi cu ralkap nih a kalpi mi si i comment pakhat tangah phu pakhat tangah cun fawinak chim cu i funtom bak in hmunkhat kan si pumkhat kan si tinak ding caah cun kan i funtom a herh ko ti an ti caah a hlan i rak um ciami Karenni Army he biaruahnak an nei i cun Karenni Army i an ralbawi a simi Commander in Chief a simi he biaruahnak an nei tikah takhan an i cohlang i KNPP ti a van chuahnak hi a si i raltuk tikah pakhat nih command and control kan ti lai cu hi bantuk ah hin cun Karenni i CUC choh kan ti le cu an ralkap te nih hin comment an pek hna ti kha a van chimmi si i ka tuak lengmang i kan nih Laimi zong ah hin atu CDF phu zeizah ko dek kan um ka pat lo cun phu 16 hrawng kan um si ko tu tiang kan i funtom kho rih rua lo tiah ka ruah CJDC ti i funtomnak kan van tuahmi hmanh kan i funtom rih kho lo tiin ka hmuh i cawn awk tlak taktak an si ti ka van chim ta ka duh. Hi bantuk in zei ruangah dah ral nan tuk tikah hin ral hi hi tin nan tei khawh tiah kan van ti tikah a pakhatnak cu thinlung an thinlung kha si ti ko. Zei ruangah tiah cun kan tei hrimhrim lai kan sungh ahcun si kho lo timi i sehchihnak lungput an nei. Cun mipi nih an intuarmi vialte kha anmah pumpak nih an van hmuh tikah khan an pumpak an hmuh tikah khan hitin cun zeitindah tei lo cun kan um lai timi lungput he khan hiti i kahdohnak taktak ah khan cu anmah lawngte nih khan an tei deuh ko hna. Pathian zong nih telpi hna ti ka chimmi si. Na cunglei ral belte hi cu tu tiang cu an i kham kho ve rih lo a ruang cu vanlawng kahnak zong an nei lo ahcun hriamngan hriam a nganmi zong kha tlamtling te an neih ve lo tikah khan cunglei ral hi cu an i kham kho ve lo ti tiang kha keimah nih ka biahalmi he pehtlai in ka van lehmi kha siseh law pamawi kai lawm a hnu ah caan na ka pek tikah ka van hal ṭhan thluahmah te lai. Siseh kan i lawm update pek ding kan nei maw tu hi? Ah, okay. Yang yang nih clear masa. Rak kun i van tuah hmasa seng haksa deuh. Anuar sala. Ah, ki sen phone. Oh, ka nei ka nei ka nei. Shanshing khuami Dot Kung sinin dollar 100, Tlangrua khuami Tawk Thang sinin dollar 50 le Vanthurmi Vanthurmi sinin 150 cun a Stony Van Biak Cung hi voi hnih a van i nolhnak bak si dollar 100 sile nan cungah kan i lawm tuk ria di ri lo Vei lau ka van zoh ṭhan ta la ka zawn hin a dang soi cu. Ah Mangbawi Ling sinin dollar 50 kan i lawm tuk ti nak ah khan kan in zapei kan pek hna la. Mm, kan i lawm tuk. Okay, siseh, ah ka van pe la. Ah Tluang Sikhar timi se Tluang Sikhar sinin dollar 100 cun Tina Dawtmen sinin dollar 50, Lairam Thang Dawn khuami sinin khan dollar 100 a rak lut ṭhan. Kan i lawm tuk tina kan zapei van bek piak hna usih. Pathian nih thluachuah pe hna seh kan i lawm. Na nei ve ma Dr. Boy? Si tu kha van lut cuahmah mi le Cung Chin Ro check na van kuat mi dollar 50 ka rak hmuh ko kan i lawm tuk. Kan thawh peng mi na si. Khong Hmung Popo ti si Popo ti deuh ka min si rua dollar 50 ti si cucu van lut chap mi si kutbengnak lawmnak van langhter ta hna usih mu le si khi van i zuam cio hram ko u atu i tangka nan thawhmi hi a sunglawi tukmi miphun pakhat le pakhat i i chanchuahnak i zuanhnawhnak ti hmual nei tukmi tuanbia ai ṭialnak a si i Kanmah zong kan rethei ngai ko ti kha hopoh kan theih dihmi si ko. Kanmah Chinmi Laimi zong. Asinain kannih Chinmi Pathian a kan zaangfah i ramleng chuak tu lio ah hin a ṭhahnem cem kan si. Hi bantuk le in thazaang ka van in hne seh cu ai hne kho cem dingmi dirhmun ah khan kan dir lio te a si caah khan atu lio bantuk caan i kut kan samhmi te hi hihi kan chan chung thil kan tuahmi ah khin man a nei cem pawl khi si ko. Atu ah hin ramleng chuakmi kanmah Chinmi lakah a rum deuhmi Kawl holh le thluachuahnak tam deuh a hmumi zong khi kan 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 um len ko. Asinain atu bantuk caan i zaanghlei kan cawi ṭung lo, thazaang kan chuah ṭung lo a si a si ahcun kan neihchiah khi khi mi chorhnak men le khi zia chia ngaimi khi a khiarcar ngaimi license khi a nei kho khi kan i pe hnga ti bantuk khi si. Zohchia kho ngai ding khi si. Ruang tiah herh tuk lio caan i thazaang chuah ṭung lo ahhin cun kan rumnak le hlawhtlinnak kan hmuhmi vialte khi ahohmanh nih zei kan i rel piak ti lo kha khi kanmah thang a kan chiattu men ah khan an cang. Le cucaah cun hawi hi thluachuah dong deuhmi tete um sawsawh hna hlah usih. Hi bantuk ka herh tuk lio ti i miphun min i tlang kan au lio ah hin nan kut mui lang ve hrimhrim seh. Patling pasal lungput ken van i zuam cio u law 50 hrawnghrang cio cu a kan zohmi paohpaoh nih hin cun van i hne ko hna usih. Kan kut cung lo hmanh ah khan kan pawng ka ummi kha kha van ka cawi ta hi van ka thawh piak ta ve kan cham colh ko la ti van ti khawh colh kha si ko. 50 hi cu ahohmanh nih nan chimmi hna paoh nih khan an in thawh piak ko hna lai i nan hei chim ko cun nan hei cham lo hmanh hna khin a poi an chia tuk zong ka ruat riam lo. Cu tluk cun a fawimi si ko kan duh taktak a si ahcun hohmanh nih hihi ramleng chuak dollar i rian ṭuan ve ko, dollar la kha e ve ko ah khan cun hi zawn ah cun i el hniar ding khi a um lem lo. Hi tluk in hawi dang nih an nunnak an pek, an thisen a luang cuahmah i inn lo kang cuahmah, an ṭet cuahmah i thaizing zei kan lawh lai, hmaizarh zei kan lawh lai ti thei loin zan khua kan dei lai maw, zan lei ni kan tla lai maw ti karlak ah atu hin nunnak ram le miphun caah ai thap cuahmah mi an um ko i khakha philh hna hlah usih law van i zuam van i hne cio ko hna usih. Hi Karenni kan kan dirkamhmi hna hi nih hin a bik in CNF hika kan hruaitu hna karlak zong ah hin bia tampi khi minung nih kan chim thiam lomi thinlung lei nih a hei chim chinmi bia zong biathli tampi khi a ṭhatnak le kap khin ai chim rel chih ti zong khi lungmit thlam in hei cuanter hna usih law van i hne cio ko hna usih ti kha ka van chim duh. Atu ka chim lio khan Robert Mang sin kan dollar 100 a rak lut chap. Kut van biang ṭhan ta hna usih. Kan i lawm. Se kan i lawm. Petu nan dihlak cung kan i lawm. Atu cu biahalnak tete caan kan van pek ṭhan lai riin putum kan van sawm lai. Putum hi tuzan zong van kan ṭhutpi khawh ca kan i lawm taktak. I theih a herhmi tuzan ah hika nangmah nih na siaherhmi tete van hal dingmi tete kha van hal law nangmah caan kan van in pek lai le cuticun caan kan van hmang ṭhan rih lai. Kha patum nangmah caan siseh. Umoi caan na ka pek ca tampi ka lawm. Atu bantukin kan unau hna a dang hna caah tiah Vaurawng nih nan vun au tikah hin a zohtu zong kha ka vun zoh tikah nikhat ni nak cun nizan kha an tam deuh i khat le ka ruahmi cu hmual hna kan pho sual hnga maw ti hna kha ka hei ruat pah. Mah kha si i atu zan hi a zan thumnak si. Thazang cu vun chuah deuh ko law ti cu ka duh ngaingai. Thazang vun chuah deuh ko law zeicahtiah atu bantuk thil tuahmi hi kanmah innchungkhar thil lawnglawng si lo. Innpa chakthlang deuh ti hei ruat ko usih. Innpa chakthlang deuh he kong kha vun ceih si tikah khan a ka kip in ruah a ṭha rua tiah ka ruat i tulio cu ho paohpaoh hi pumpak siseh Khrihfabu siseh mah le biakinn kong si ah cun biakinn kan i Thantlang peng le bang cu khi vei a tuar in a fak deuhmi kan si tikah khin khati khin a si. Hakha peng si zong kanmah Hakha holh a hmangmi mu khakha si kan reh thei ngaingai. Sinain atu bantuk thil ah hin cun voi nih hne deuh ko usalaw ti kha kha sernak bia chim kha sa ka duh. Cun atu nai kha Pu Mawi Sianene Palo nih khan tlawmpal chim ding presentation kha biakinn an khanghnak pawl inn le lo an khanghnak pawl kha tuzan hi chim ka duh e ti hi mah kha kha a kan chim kho hnga maw? Kan nizan ti ni zong kha chim lengmang mi kha si ting thum leng an si. Sinain tu hi ting hnih leng kha an khuan ram an kal tak cang. Kha kha an harnak pawl kha vun langhter kho selaw a ṭha hnga maw tiah. Si, a ṭha tuk patum kan i lawm. Hika hin Meli van hal colh ko law ma Maya nih a chim ding si rua amah subject deuh si rua i mah kha kha an temtuarnak vialte biakinn khanghnak refugee raltlan an dirhmun an sining khika lei an tonmi harsatnak kong kha report pek ding bantuk report an pek tawnmi an neihmi research a tuahmi chungin thil kha hika kan van hal duh bikmi kha si ko. Siseh မမယာထင်တယ်နော်မမယာကနေဖြည့်ပေးဖို့ထင်ပါတယ်ဟိုဒီ Karenni State အတွင်းမှာဖျားချောင်းမိရှုဖြစ်စီအာဘာလဲဘာသာရေးအဆောက်အအုံတွေသူတို့မိရှုဖြစ်စီတဲ့အရာကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၎င်းပြီးတော့နောက်တစ်ခုကအခုဟိုဘယ်လိုပြောမလဲစစ်ဘေးရှောင်တွေပေါ့နော်စစ်ဘေးရှောင်ပြည်သူတွေဘယ်လိုတွေပုံရှောင်ပြီးဘယ်လိုတွေနေထိုင်နေစသဖြင့်အာသူတို့ရဲ့နေနေဖြတ်သန်းနေရတဲ့ဘဝအကြောင်းလေးတွေကိုဟိုဒီမှာဒီ stream မှာပြောပြဖို့ရန်အတွက် presentation လုပ်ထား preparation လုပ်ထားထင်တယ်နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုအခုဒီအခုအခုချိန်မှာပြသပေးဖို့ပြောပြပေးဖို့အဲ့ဒါလေးကိုတောင်းဆိုတာဖြစ်ပါတယ် Screen share လုပ်မလားမရ ဟုတ်တယ် screen share မလို့အဲ့ဒါ ဟုတ် အာစရနေ share နေရ screen နေရ share လို့ရပါ နေ share နေရလား computer ဘနေရ မရတနည်းပါ okay မရဘူးဆို တော့ share နေတာဘောနေ share နေ share နေရနော် လေဦးအဦးလေဦးလေရေ share လို့ အော်မေ သူသူ့ဖက်ကနေ share လို့မရဘူးအဲ့ဒါကျွန်တော်ကျွန်တော်ဖက်ကနေ share ပေးမယ်နော်ဟိုစား ဟုတ်ကဲ့ ဆိုမာယာစကားစပြောထားလိုက်ကျွန်တော်ရှာလိုက်ပါမယ် file Okay မြင်ရလားမသိဘူး မြင်ရတယ်ဆရာ ရတယ် ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ နံပါတ်1 slide နံပါတ်1 slide ဟုတ်ပြီ အာအာကျွန်မအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီအာခရိုနီပြည်နယ်တွေမှာဒီစစ်ကောင်စီကနေမှအရတာနဲ့အိမ်တွေဗရာရေးဆောက်အုပ်တွေကိုအာသူတို့ဘယ်လိုပြမထားလဲအာပြမထားတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအနေငယ်ပြပြပေးချင်ပါတယ် next slide အာပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီစစ်ပွဲဂျာကလအတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အာဒီစစ်ကောင်စီကနေမှပေါ့နော်အာဘာကြောင့်အဆောက်အအုံတွေဖြိုခွဲပစ်ထားလဲဘလို့အာအဆောက်အအုံတွေအာဆိုလို့ဘလို့အဆောက်အအုံတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်အာအဓိကကတော့ကျောင်းပေါ့နော်ဒီအာစီကောင်စီဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီအရတားတွေကိုဒီအာကျောင်းတွေဘာတွေလည်းပတ်ခွင့်မပေးဘူးပြီးအာဖွင့်ခွင့်လည်းမပေးဘူးသူတို့အာဘယ်လိုပြောရမလဲပုံစံမျိုးမျိုးနဲ့သူတို့တာစီပိတ်ပေးတယ်ပေါ့နော်ပြီးဒီအာစီကောင်စီအနေနဲ့အာဘယ်လိုတမထားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီအကြောင်းတွေဘာတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီအကြောင်းတွေဘာတွေဖွင့်လှစ်ချေဖြစ်ဒီအာပောက်ကမှုတွေအာဒီသူဘတွေကိုအာစုဝေးရမြောက်တယ်စသဖြင့်ပေါ့နော်ပြီးအာစေယုံစီခါတွေလည်းပဲဒီအာစေယုံစခါအဆောက်အအုံတွေလည်းပဲအာစေကူတောင်းမှုမရအောင်အာမလဲပနိုင်အောင်နီမျိုးစုံနဲ့သူတို့အာရွေချက်ရှိရှိဖြစ်စီရပေါ့နော်ပြီးအာအာစင်ခါရီဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီတဘောတွေကိုစေကူတောင်းမှုပေးနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့စသဖြင့်ပေါ့နော်အာပြီးရင်ဒီအာပြီးတော့ဒီဘုရားကျောင်းဘာသာရေးအဆောက်အအုံတွေ religion building တွေလည်းပဲအာသူတို့ဖျက်ဆီးပစ်တဲ့အထူးသဖြင့်ဒီအာ ကရင်နီလူမျိုးအများစုနေထိုင်တဲ့အာလွိုင်ကော်မြို့လွိုင်ကော်ဒီမော့ဆိုဖရူဆိုနေရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အာခရစ်ယာန်ဘာသာတွေအများစုနေနေတဲ့နေရာပေါ့နော်ခရစ်ယာန်ဘာသာတွေအများစုအာပါဝင်ပါဝင်ရလို့သူတို့အာလို့ယူဆရဲပြီးတော့အာသူတို့ရချက်ရှိနဲ့အာဖြတ်စီရဲပေါ့နော်ဒါမကပဲဒီအာအရတားနေအိမ်တွေကိုလည်းပဲအာပြည်သူနေအိမ်တွေကိုလည်းပဲအကြောင်းမဲ့စွာသူတို့ဖြတ်စီရဲ Next slide please. အာအာ SEC ပေါ့နော်အဲစစ်သားဆိုလို့ရှိရင်အာဒီအဆောက်အအုံတွေကိုသူတို့အာဘယ်လိုဖျက်ဆီးလဲဆိုအာသူတို့အကာအကွယ်အနေနဲ့အသုံးပြုရဲပေါ့နော်အာသူတို့အကာအကွယ်အနေနဲ့အသုံးပြုရဲဆိုတော့သူတို့အဲ့လိုမျိုးတတ်တတ်စကားချရဲပြီးရင်ဒီအဆောက်အအုံရဲ့နာ area တစ်ဝိုက်မှာဆိုရင်လည်းပဲသူတို့အာမြေမြှုပ်မိုင်းတွေဘောက်တွေနဲ့ထောင်ထားတယ်ပြီးရင်သူတို့အဲ့လိုအတနေရာပြီးတနေရာရွှေ့ပြောင်းတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရွှေ့ပြောင်းသွားတဲ့အချိန်မှာသူတို့အာကြာခဲ့တဲ့နေရာတွေဟိုသူတို့ကလည်းဖြက်စီဖြစ်တယ်သူတို့ဆုတ်ခွာတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်အာအဲ့ဒီနေရာတွေအဆောက်အအုံတွေကိုသူတို့ဖြက်စီတယ်ပြီးတော့အာသူတို့ရရရှိရှိအဲ့ဒီမော်တာတွေလည်းသူတို့ပြလွတ်တယ်ပြီးတော့လေကြောင်းလိုင်းနဲ့လည်းသူအာတိုက်ခတ်မှုတွေလုပ်တယ်ဖြက်စီတယ်ပေါ့နော် Next slide. အာဒီအခါကျတော့ဒီ2021ကနေမှ2023ခုနှစ်ထိအာစုစုပေါင်းဒီဘာသာရေးအဆောက်အအုံတွေအာ39လုံးဖြစ်စီခဲ့ရတာပေါ့နော်ပျက်စီးခဲ့ရတယ် ဟိုလေကျွန်တော်ဆရာမမိုင်လေးအနေနဲ့ဟို3 slide လောက်ကိုအိမ်စိုးဘာသာပြန်ပေးမလားပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဆက်သွားမလားအဲ့လိုလိုက်ပို့ကောင်းမလားမသိနော်ဘယ်လိုဘယ်လိုလုပ်ချင်လဲ อืม အော်အဓိကတော့ခုထိပြတဲ့ဟာကကျွန်တော်နည်းနည်းဟိုအတူကောက်လေးနဲ့ပဲ short to the point လေးပဲပြောသွားမယ်ပေါ့နော်အာ atu i an van piah mi ah hin a zeirung ah dah a biakinn te pawl hi a biakinn te pawl hi zeirung ah dah hi tluk in an focus khun ti kha chaw pawl nih kan theih dih mi si. I nizan zong a tlawmpal an van chim cang sianginn le sikhan le a hi bantukin biakinn pawl hi biakinn pawl hi cu a mipi i dornak ah aa rem aa rem tuk. Mipi i dornak ah le aho paoh nih i dornak kan hman cio mi si. Sianginn zong kha onnak dawr an pe lo. On an ahcun a phunphun in khamnak kha an tuah hei ti bantuk. Cun si, si i thlopnak zong hi ho tu lio zong ho paoh kan theihmi kha si i thlop ah khan cun a hmun kha hrawh kha si lengmang tikah khan cun biakinn zong cu mipi tam deuh a bubu in umnak a si tikah hi bantukin an hrawh kha a si an tarkat khunmi kha si ti kha an chim duhmi si. Zeitindah hi bantukin inn le lo pawl le an hrawh kan ti si ahcun amah amah tu kha mipi an um sual lai ti in phannak biakinn chung khan amah tu hmunhma an khor asilole mipi an kal kho ti nak hmunhma pawl ah khan bom hei te mine hei ti pawl kha an thuh kha khan an tuahmi si ti si atu an van langhtermi hi biaknak lei in pazeizah dah an hrawh an ti si ahcun thong hnih kum 21 ah pasarih thong hnih kum 22 ah pakul thong hnih kum 23 ah thong hnih kum 23 ah thum ah hin pahleihnih tin a zapi te fonh ah 39 biaknak inn an hrawh timi kan van langhtermi si. Okay, sianen nei sapio yabi. အာအာဒီပုံ so no next slide အာဒီပုံပါဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီပုံထဲမှာဒါရအတိုင်းပဲအာဒီဖရူဆိုပေါ့နော်ဒီမဟုတ်အာအေးဒါကတော့ဒီအေးမှာဒီ slide မဟုတ်နဲ့ဆရာဟုတ်လားအဲဒီဟာအာဒါကတော့ဒီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဖရူဆိုနောက်ဘက်ခြမ်းမှာပေါ့နော်ရှိတဲ့ဖျားအကြောင်းပုံပေါ့နော် Okay, next slide. အဲပြီးတော့အာဒီပုတ်ကကြတော့ဒီတောညီခူရွာမှာပေါ့နော်ဒီတောညီခူရွာရှိတဲ့ဘုရားကျောင်းကျောင်းကိုအာသူတို့အကာအယယူထားပြီးတော့မှအာသူတို့ပြန်လဲဆုတ်ခွာသွားတဲ့အချိန်မှာအာဒီဘုရားကျောင်းကိုမီးရှို့ဖျက်ဆီးတယ်ပြီးတော့အာဘုရားကျောင်းဒီတော်ဝါတွေမှာလည်းပဲမြေမြုပ်မိုင်းတွေမြုပ်နှံခတ်တယ်အာပြီးတော့ကျမတို့ဒီ KNPP ရဲ့ဘောတူပေါ့နော်ဒီမြေမြုပ်မိုင်းပေါ်မှာနေမိပြီးတော့မှဒီတရားရပြေးထွက်ရခဲ့တယ်အာ next slide please. မ်ပြီးတော့အာစစ်ကောင်စီရဲ့လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုကြောင့်လည်းဒီအာကျွန်တော်ပြောရဲ ပြောသလိုပဲအာခရစ်ယာန်ဘုရားကျောင်းတွေပြီးရင်ဒီ ထိုင်းထိုင်းကရင်နဲ့ဆမရှိတဲ့ဒီ IDP camp IDP ဘုရားကျောင်းတွေအပါအဝင်ပေါ့နော်အာအဆောက်အုံလေးလုံးပြမပြမထားထားတယ်ပြီးတော့အာဒီဇွန်လဇွန်လအတွင်းမှာပေါ့နော်ဒီအဆောက်အုံလေးလုံးပြမပြီးတော့သူတို့တိုက်ခိုက်ခဲ့တယ်အာအာဒီပုံခဆိုလို့ရှိရင်ဒီစင်ခန်းပေါ့နော်အဲစင်ခန်းကိုပြမထားတဲ့ပုံပုံဖြစ်တဲ့သူတို့ပုံတွေနဲ့လာချခဲ့တဲ့ပုံပေါ့နော်အာဒီဒါကတော့ဒီဒီထိုင်းနယ်စပ်ဒီဒီထိုင်းခရင်နယ်စပ်အနီးနားမှာရှိတဲ့ဒီ CP ရှောင်းစခန်းတနေရာမှာပေါ့နော်ဒီဇွန်လ12ရက်နေ့မှာနနေ့12ရက်နေ့နနေ့12နာရီ45မိနစ်ဝန်းကျင်လောက်မှာအာစီတာနေမှာသူတို့အာဂျက်လီနဲ့ပေါ့နော်ပုံချက်ခဲပြီးတော့မှဒီအာစာတေကျောင်းပေါ့နော်ဒီစာတေကျောင်းတစ်ကျောင်းလုံးပျက်စီးခဲ့ရတဲ့ပုံပေါ့နော်အာအော်ကျွန်တော်ဖက်ကဒီလောက်ပဲဟိုစာမေးဆရာရှိမေးလို့ရပါတယ်လို့ So said she will need she's like ဒီနည်းအာဒီမတိုင်ခင်အာအာဟုတ်ပြီအာဒီမတိုင်ခင်နေစမယ်ထင်တယ်အာatu i an van langhtermi pawl hi cu zeidah a si ti ahcun biaknak inn pawl biaknak inn pawl hitin bom an thlah. Atu an van langhtermi hi Tawne Khu timi khua ta a si i hika zawn ah hin amah ralhrang nih hmunhma an hmunhma an khor. Hika zawn hmunhma an khor i an van kaltak tikah khan an van chuah tak tikah khan hiti bantukin amah nih an rak khornak si ko na ti kha an rak hrawh i cun a kiangkap zong ah khan lamh khawhmi mine pawl kha an chiah. Amah KNPP minung zong mine lamh sualnak in hliam a tuarmi zong a rak um. Cun hika zawn zong ah hin biaknak an van khanghmi an langhtermi kha si ṭhiamṭhiam. Hi zong hi ramri lei i ummi ramri lei ummi biakinn pakhat si ṭhiamṭhiam. Hi zong hi khi ti bantukin an hrawh ti kha van langhtermi si. ပြီး next. Hi zong hi zeidah a si tiah cun sizung sikhan si i peknak kha hi bantukin sizung sikhan paohpaoh kha cu an theihmi si ah khan cu hi ti bantukin hrawh dih kha an timh i hika zong ah hin bom an chia a kam zong ah hi bantukin i lamh khawhmi mine mine pawl kha an chiah hna i hitin an kan hrawh piak. Cun hi zong hi Thailand ramri lei i a ummi zei ka ti lai ramri lei ummi ralzaam pawl IDP pawl nih sianginn ah an hmanmi si hihi July ni 12 ah khan July ni 12 zinglei ah khan hi ti bantukin ciam dihlak in an kan tuahpiakmi si te sianginn si mah hihi IDP ngakchia pawl sianginn an kainak sianginn si ramri ah ummi si ti kha ka van chim khawhmi si seh law. Okay, ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်မာယာပြီးတော့ဘာသာပြန်ပေးတဲ့ဆရာမမိုင်လေးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်မိကုန်းရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဖြည့်ပြလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်မာယာကနေအရင်ဆုံးဟိုဖြည့်မယ်ပြီးတော့လိုအပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထပ်ဖြည့်ဆွဲပြီးတော့ဖြည့်ပြလို့ရပါတယ်လို့ကျေးဇူးပါ Siseh kan i lawm. I biahal ding tete putum zong siseh, meli zong siseh, nan neihmi mah cun van hal ṭhan rih hna law nan siaherhmi um siah cun cucun a caan lakar ah update kan nei maw? Eh, ho, tu hi kanmah vial kan van si rih phot i biahalnak tu cu van pe rih ko sih. Putum nangmah seh na siaherhmi um si le van hal ṭhan rih ko. Siama Meli ka ka kian ko lai tu zan cu. Zan ni chung si cang i. An Na chiahmi cu van lim law law. Oh. Ah, caan na ka pek cu tuzaan keimah biahalnak kan caan dong ding kan caan dih ding phun seh. Eh, vaurawng cu a ciammi kan si tikah khan bia ka van hal tik khan ka van ciam pah la le ruah zia kan thiam u ti kha biapi kan zohtu zong kha ka van in nawl cia hna. Okay, ah sia na nei ကိုမေးချင်တာပေါ့နော်အခုနဟိုမမယာဘယ်လဲ presentation လုပ်ပေးတော့တဲ့ဟာနဲ့တော့မပတ် တလောက်ပဲပေါ့နော်အခုမေးချင်တာကပထမငယ်အတော့ကပြင်ဆင်ထားတဲ့မေးခွန်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင်အာကရင်ပြည်ကြားကာလအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီကိုမနေ့ကပြောတာကဖွဲ့စည်းတဲ့အဲ့ထဲမှာဒီတောင်ပေါ်ကအဲမဟုတ်ဘူးဟိုလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေလည်းပါတယ်နောက်တစ်ခုကအရက်ဘက်ကလည်းပါတယ်နောက်တစ်ခုကတတိပုဂ္ဂလလည်းပါတယ်လို့ပြောရချင်တယ်နော်အဲအဲ့လိုပြီးတော့အခြားအဖွဲ့အစည်းတွေလည်းပါဝင်ပြီးတော့မှဖွဲ့စည်းထားတာဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်။အဲအဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းတွေမှာမှ2020ရွေးကောက်ပွဲတုန်းကပါဝင်တဲ့ MP တွေရောပါလားပါပါလာပေါ့နော်ပါတယ်ဆိုရင်သူတို့ကဒီအဖွဲ့အစည်းတွေမှာသူတို့ဘယ်လိုခြေနေရှိလဲလို့မေးချင်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့အခုကျမတို့ချင်းပြည်နယ်မှာအမှန်တိုင်းပြောရမယ်ဆိုရင်တခါတလေမှာအဲ့ဒီရွေးကောက်ပွဲတုန်းကပါတဲ့ MP တွေကဟိုတခါတလေကျအရင်အလုပ်တစ်ခုဖော်ဆောင်တဲ့အခါမှာစူညောင်းခလောက်လို့လို့တခါတလေဖြစ်ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါတော့နားလည်မယ်ထင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဖက်မှာရောဘယ်လိုခြေနေရှိလဲလို့မေးချင်တာဖြစ်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကျေးဇူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဥစားဆရာမမိုင်လေးလည်းမေးလိုက်ရတဲ့မေးခွန်းတွေကိုဟိုဟာမကြည်မကြည်နပ်ပွဲအနေနဲ့ဥစားအတကူမေးတော့မယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ anyway ကောင်းတဲ့ကောင်းတဲ့မေးခွန်းပါပေါ့နော်အဲကျွန်တော်သိရတဲ့လောက်ကလေနော်ဒီ IEC မှာကအဲ2020ရွေးကောက်ပွဲတော့ရွေးခံရတဲ့ကိုယ်စားလှယ်တော့ IEC အခုဖွင့်နေတဲ့ IEC ရဲ့တကယ်ဥစားဟိုထိတ်တန်းကိုထိတ်တန်းအဖွဲ့ဝင်ခုနှစ်ဦးလို့ပြောရမှာနော်အဲ့ဒီထဲမှာတော့အဲမမပါဘူးသို့တော့ IEC ကိုမွေးထုတ်ပေးတဲ့ KSCC ပေါ့နော်အဲ Karenni State Consultative Council သူကပုံမြင့်တာပေါ့နော်သူက Council Consultative Council အဆင့်အတိုင်ပင်ခံကောင်စီမှာကြတော့ရွေးကောက်ခံကိုယ်စားလှယ်တွေအာပါတယ်အာဒါပေမဲ့ဟို NLD ကတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်လက်ရှိအနေအထားမှာကတော့ NLD ကဒီ KSCC ကနေဖူးလောက်လောက်ထားတယ်ပေါ့နော်ဟိုနှုတ်ထွက်ထားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကရင်ပြည်နယ်အခြေစိုက်အာပါတီတခုကကိုယ်စားလှယ်တွေတော့ပါပါတယ်ပေါ့နော်သူတို့ကတော့ဒီ KSCC မှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးကတော့ဟိုဟာပြဿနာမရှိဘူးသူတို့ကိုယ်နိုင်ကလည်း KSCC ကိုတည်ထောင်တဲ့အာအဖွဲ့ထဲမှာပါတာပေါ့နော်အာလူတွေထဲမှာပါတယ်အာပြီးတော့ IEC မှာကြတော့လဲကျွန်တော်ထင်တာဟိုပါလာမှာပါပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီပြည်နယ်အခြေစိုက်ပါတီကနေအနိုင်2020ရွေးကောက်ပွဲမှာအနိုင်ရထားတဲ့ကိုယ်စားလှယ်တွေလည်းဟိုဒီပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေဥစားအာလှုပ်လာပါလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်အာအဲ့လိုပဲမြင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကဟလမီကချိုအာအာနီဇာနဲ့အဘန်ချမီအာ I IEC IEC kong he ka petlai ka van hal mi sile ka ma lai tlang ah cun hi bantukin Chinland Council phun kan van ser la kan ti tikah hi bantukin karlak ah uknak hi ti van ser ah khan thong ni kum kul i MP cheukhat kha foina chung cun duhning kal duhning aa lawh lo tikah a khul a fum khun kha bantuk hna buaibainak a pemi pakhat nih an van um ve tikah kha bantuk khan um ve hnga maw ti kha ka van halmi si a van chim tikah khan annih cu um lem lo kha zong ah khan NLD hi cu an i tel lo cun sorry IEC ah khan cun MP thong ni kum kul lio i MP pawl kha an tel lo. Nate IEC i a van dirhtu KSCC tu ah khan cu an tel ve ko natein NLD le hruaitu an tel lo. Pakhat pahnih an tel i kan tlamtling ko tu tiang cu ti kha a ka lehmi si. Pu Mawi mi ka van pe la ma? Pakhat van pe rih ko na si mi. နောက်တစ်ခုမေးခွန်းကကြတော့အာဗာလဲဆိုရင်မေးချင်တာတော့အရင်များပြင်မယ်ပေါ့နော်အာနောက်တစ်ခုကဗာလဲဆိုရင် KNPP နဲ့ KNDF ကအခုဒီဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးမှာပေါ့နော်ຫນွေဦးတော်လှန်ရေးမှာပါဝင်နေပေါ့နော်ပါဝင်နေဆိုတော့ဒီ KN KN KNLP နဲ့ KNPLF ကသူတို့ရဲ့အခုလက်ရှိအခြေအနေကဘယ်လိုရှိလဲနောက်တစ်ခုကဟိုအရင်တုန်းဒီဘယ်လိုပြမလဲစစ်ကောင်စီဘက်စစ်ကောင်စီလက်အောက်ခံ BGF ပေါ့နော်သူတို့ကရောအခုထိရှိနေသေးတယ်ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ BGF အဖွဲ့နဲ့ဒီဘက်ကအာတော်လိုင်းဒီတိုက်ပွဲတွေဖော်ဆောင်တဲ့အခါမှာသူတို့ကနေဘလို့အတားအဆီးဘလို့အခက်အခဲတွေနဲ့ရင်ဆိုင်နေရလဲဆိုတဲ့ဟာလေးသိချင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါအဲကျွန်တော်အဲ့ဒီမိကုန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှပေါ့လီနော်ဟိုတည်င်းထဲမှာဟိုအများသိနိုင်တဲ့ဟာတွေလောက်ပဲကျွန်တော်ဆွေးနွေးပြရစီပေါ့နော်ဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟိုဒီ KNLP Kayan New Land Party နဲ့ KNPLF Karenni Nationality People's Liberation Front တို့ရဲ့ဟိုလှုပ်ဆောင်ချက်တချို့ကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဥစားဟ ဟိုကျွန်တော်ကျွန်တော်အကုန်မသိရဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်အကုန်မသိရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့အာဒါပေမဲ့ဟိုဒီအဖွဲ့အစည်းတွေဆိုတာကတော်လန်ရေးရဲ့ဘက်တော်သားအဖွဲ့အစည်းတွေပါပဲနော်တော်လန်ရေးကိုရောလူတုကိုရောဟိုဟာဟိုဟိုတတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေကူညီကြတဲ့အဖွဲ့တွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အာဒါပေမဲ့ထူးခြားမှုတစ်ခုကတော့ KNPLF လက်အောက်ခံဖြစ်တဲ့ BGF တိုင်းရင်းတစ်ခုကတော့အဲ့ဒါတော့လူသိရှင်ကြားသူတို့ကဟို defect လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဥစားပြည်သူနဲ့ပူးပေါင်းလိုက်တယ်နော်ပြည်သူနဲ့ပူးပေါင်းလိုက်တယ်အဲ့ဒါကဂျွန်လထဲမှာဖြစ်တယ်အာသူတို့ပြည်သူနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့မှစစ်ကောင်စီကိုပြန်တော်လှန်အာခဲ့ပြီပေါ့နော်ဒီ BGF တိုင်းရင်းတစ်ခုကအဲ့ဒါသူတို့က KNPLF လက်အောက်ထက်ကပြီးတော့ KNPLF ကလည်းသူတို့ကတော့တရားဝင်ကြီးညာလိုက်ရင်ပေါ့နော်သူတို့လည်းအာပြည်သူနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့မှစစ်ကောင်စီကိုပြန်တော်လှန်ပါမယ်ဆိုတာဟိုတော့သူတို့ကတော့ဟိုဟိုအတိအလင်းအဲ့လိုဟိုကြီးညာပြီးတော့မှပြန်တော်လှန်နေပြီဖြစ်တာပေါ့နော်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ကရင်ပြည်နယ်ထဲမှာရှိတဲ့လက်နက်ကိုင်အာကရင်လက်နက်ကိုင်အာတော်လှန်ရေးအဖွဲ့အစည်းနှစ်ခုရဲ့လက်ရှိအခြေအနေပေါ့ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အဲ့လောက်ပဲဆွေးနွေးနိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်လောလောဆယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ka van halmi cu zeidah si tiah cun amah Karenni chung i a ummi hriamtlai phu pahnih KNLP le KNPLF hi atu lio an dirhmun zeitindah a si cun ralhrang le a rak cangmi BGF kan rak ti le Kawl holh in cun nature soundtrack kan ti le cu ti mah pawl kha taktak ti ko lo ahcun nature soundtrack ti cu tlangcung hriamtlai pawl Kawl ralkap tangah a rak ummi an rak si i 2010 hnu ah a rak lutmi pawl an si. Hi ah hin BGF a tam bik hi Shan le Karen ah hin a si i hi bantuk annih cu SAC lei tang an si tikah khan zeidah an dirhmun si ti kha ka van halmi si i a van ka lehmi kha ṭha ngai i a fiangmi tu cu PNF i kuttang ummi BGF kha cu zun zun la ho dana zun thla ah khan mipi lei tang in ralkap ralhrang pawl kan doh ve ko lai tiin an ti i mipi he an tang cang. Cun pakhat KNP KNPLF zong nih khan KNPLF zong nih khan fak fak then kan ti ko lo ma kha cinya kha fakṭhennak an tuah. Mah cucu zeidah a si tiah cun mipi he i fonh in hin ralhram ralhrang hi kan doh ve ko lai tiin naite ah khan fakṭhenh zong an tuah a timi ka si. A hlan ah mah le mah aa rak domi kan ti le cu mah pawl khan rak si e mah kha theih ka duh ka van halmi ka si. Pu Moi hnu biahalnak na ka pek ahcun ka van hal rih te la. Ka lawm. Update kan nei maw? No. Okay. Na nei ti yang yang. Okay. Mm. A pahnih dek nei. A cungcem sinin dollar 50 cun Heilian Hripi Hripi khuami Heilian sinin dollar 50 mah vel ka si sorry. A kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapai van bengh piak hna usih. Kan i lawm Pathian nih thluachuah pe hna seh. Adang maw update? Ka vun tuah ve ta la. Mm. Velo. Sorry. Ah, velo. Lungcawi te khua. Beilo tla. Sinin dollar 100. Cunin khong hung hi khua sakau rua dah ka ti maw? Zei sakau rua dah ka ti. Sinin popo. Popo sinin dollar 50. Beilo tla le popo sinin dollar 150 pahnih phone na mo. Kan i lawm tuk ti langternak kan zapei beng ta hna usih. Tangka thawh hernak kong kha van chim van chim ta hna nangmah nih khan tlangval pawl kha van sawm ta hna. Dr. Boy keimah nih ma. Oh. Hi velo breakfast ka va kal lio lak lo. Yang yang si se yang yang nangmah nih kha zeitin hlah nan zoh sawh khawh hna timi kha. Mm. Ah mah hi cu zan atu hi zan thumnak kan van au sang le ah a tho duhmi nih cun tho ko la. Atu zan thumnak nih tho lo mi cu a fawi ti lo ti hau. Uito cum kan timi kha lai holh khan van van hrilh fiah hnik. Ha? Uito cum kan timi kha lai holh khan van hrilh fiah ve hnik. Ah uito cum ma. Uito cum cu a um ti lo lungdongh luak chuak hnu zong i thak van dang i hong chuak tawn mi te ke. Ah zei si poah taktak in kan miphun hawi ah kannih Chinmi Laimi Pathian nih a kan zaangfah le mi bawmchan kho dirhmun ah a kan chiahmi hi Pathian thluachuah tuk seh. Caan tampi ahcun thawhburh zong a tam ko lai. Phaisa hmannak le thil dangdang ah inn lo khuasak tintuknak ah maw si lo si le chungkhar zohkhenh a herhmi cio zong kan si hna maw siseh a dangdang ah phaisa hmannak tampi ko lai sinatein atu hi missionary rian mission rian ka tuan ti bantukin khan i ruat bu tein kan si khawh chungin a tam a tlawm ah kan buai lo na pek khawh zat paoh si ko natein atu ah miphun kanmah miphun hoi in khan Karenni kan unau hna ca i tlang kan au mi hi tlawm tuk lawng hna si ahcun minung pakhat mual pho lawng si loin khan kan za tein kan mual hna pho sual la mah ca khan a si khawh chung in ṭan van la hna usih law van i zuam rih ko hna usih van i hnek como ko hna usih timi kha van sawm kan duh hna a har ko lai nan phaisa thawhburh zong tampi thil dangdang ah thawhnak a um ko lai phaisa zong a chuahnak tampi ko lai na tein tuten hi cu hi pin hi cu kan au ti lama au ti lo ti zong ai thei lomi a si caah khan a caan um lio te ka chim cia lengmang bangin a caan um lio te hin Pathian nih kan hmaika ah rian a kan pekmi rian a kan chiah piakmi kha tlolh lo tein ṭuan ding in khan kan van sawm hna i atu tiang ah update nan pek ding in nan kan pek tuah khawh tuah ding in khan nan kan pek thluahmah kan i lawm a pe rih lomi tete zong nih khan miphun caah kan ram caah ṭang rih hna usih law van tho ṭualmal ko hna usih timi kha van sawm kan duhmi hna seh Dr. Bawi kai lawm. Chikat te ka van chap than ta la mu ka hin popo timi nih khan a van ṭialmi a tho a tho lem lomi a tho pungsan te hi a um mi an um ruang ah khan voi hnih ka van i nolh a ti le mu sawm nga thawh cang mi kha sawm nga a van chap le ka min chim zong hau theng ka min chim zong hau theng lem lo a ti le mu kha bantuk kha a ṭha mi kha si le si van chim dan dak dum tu lai ui to chum kan timi kha lai holh ah ui to chum kan timi khi a um bak lo mi na beisei bak lo mi van umter khi zemati i van i dah phia i van umter van chuah khi ui to chum kan ti hika Dr. Ngun Cung Lian nih khan a rak chim tawn kan theih la han ko to chum a rak timi kha han ko to chum hna kha kan thei dak ma mu le han ko to chum a timi kha chinchiah na si le kha anmah dothlennak a tuahmi hna holh phun anmah holh phun khi si ve le ki anmah language pakhat an i neihmi khi si ve le han ko to chum timi cu thil pakhat khat tuah tik ki a niam bik dirhmun nih hawi nih a duhmi paoh fial khawhmi khi a niam cemmi rian i ot ti cu i hong kai ceumau mi bantuk khi si i a niam cemmi rian hohmanh nih zeihmanh an rel lomi rian i asinain a herh ti bak ruang i mah nih i otmi rian khi hi han ko to cum ti kha a sawh duhmi khi a va sin kei cu ka thei i atu dothlennak tuah timi hi ngai ti ti ahcun zeihmanh chungkhar zong nih khin miak mai pakhat hmanh um lo an thlauh viar hna atu i dothlennak ai pemi hna kan pasal ṭha hna hi chungkhar nih hin an thlauh lomi hna an um lai ka zum lo an fialmi hna an um bal la lo an thlauh tuk bu hna bakin nangmah ruangah tiah ho tin kan tong lai hi pakhat kan tong sual lai hi ti i hehchat ti an ṭhih phaih hna bu in cucun nangmah zong hi pakhat khat na va cang kho na va can zong ah hin ti bantukin biachia chia tiang zong khi an hlinh hna biasasa an hlinh hnu ah miphun ram ca a herh tuk ai ti bak i ai pe mi khi an si i cu bu cun mi cheukhat cu an nunnak zong a va liam taktak i zeitluk ngaihchia lungfak dah an si. Le cucaah cun hi bantuk in kan miphun kan ram chanchuahnak hnga dingah ti ai pe mi hna hi zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Hi nak i a man fak deuhmi thil kan zohmi hi um lo. Cucaah cun thazaang pek ding lakah hin thazaang pek a phu cemmi i van bawmhchanh bawmhchanh zong kha si lo atu bawmh kan hau lo an ti i an cu an cheukhat an chim tawn kha bawmh kanmah pumpak nih midang bawmh hrimhrim hi kai nautat kai fa sak a timi lawng te kan si ko ngai ti cun pumpak in aho hmanh nih bawmh an hau lo mah kut ke a dir kho lawng te mah zawn ah mah lamai sial kho lawng te kan si ko ka duh ti hna selaw ramleng ah zeimatin a pet kho ve i duhtawk chawva kawl kho ding zong kha an si cio ko. Asinain atu cu anmah lawng nih zeitin hmanh hi ral hi tei khawh ding phun a si lo caah khan atu cu bawmh zong khi a lo ko. Nan bawmh bawmh kan ti lo nan rian rak ṭuan cio ti si ko. Atu hi bantuk tete i tlang kan aumi a kan kip i thawh ding tete thazaang chuah cio kan timi hi i bawmh zong khi a si bak tak lo. Na rian bak ka si ve. Na tuah lo khan cun na rian na tuah lo na rian na hrial kha si ko i a chawng na khu i nai phet chem kha kha si ko. Kan i phet chem ruang le a chawng kan khu ruang ah khan hi zom hen tuk caan an herh tinak caan i patling pasal hawi he chati an cawl lio rak cawl lo zia rak zo so hi cu zo a chia taktak ningzak zong a si mah le mah hi um hmun bak i zahpi ding kan si ko ngai ti ti ahcun hawi pasal hawi sinah khin a va ṭhu a va dir ve ding i an capo saihmi zong a va ni ngam ding hmanh khi kan si lo ngai ti ti ahcun cu tluk cung a poimi le ningzak thil zong a si. Cucaah cun atu hi kan ram chanchuah cu a herh bak zeitin hmanh hi ralhrang hi tei lo a ṭha lomi ral kan kan doh cang ko caah hin tei lo a ṭhat ti lo caah hin na cawl ve lo a si ah khan cun kan ralkap hna hi na thap sawsawh hna hi an ton poh tong ko hna seh na ti he khin ai khat ko na ka cun ka ti lo na ti lo kan ti ko lai kan ti lo kan ti ko hna lai in na tuah sernak nih khan na tuah ko na ti ko hna ti kha si kan Bible chung kan hmuhmi hi Titus a ngan pakhat hlei ruk ah kan hmuh ko khi kan kai kan chimmi kan chim lo hna in kan tuahsernak nih khan a si hrimhrim ti kha a chimmi kha si. Atu bantuk caan i zaanghlei van cawi lo thazaang chuah lo i hei zoh sawhsawh timi hi va cei hna seh an ton va tong hna seh na ti he khan ai khat cu bantuk kan ti he khan ai khat mi si. Cucaah cun hi bantuk in a herh tukmi tlang kan van au tikah hin tangka tampipi van thawh cu ṭha nain 50 tete zakhat zakhat hrawng hna kan van thawhmi hi cu hmual a nei tuk. Hi nih hin tampi rian a va ṭuan khawh. Cucaah cun van i hne cio hram ko u. A herh tuk hi ti te kha van chim ṭhan van nolh ṭhan lengmang kha kan duh ko. Kai lawm. Kai lawm. Siseh, kan caan hi a kal cuahmah i ka hin a biapi anmah a si khawh chungin theih kan duhmi tete van halnak zong kha caan kan van tuah ṭhan lai i atu ah tampi in an chim cang. Puitling ruahnak, khurkhua ruahnak, nutling patling deuh dirhmun in khurkhua a ruat khomi paoh nih cun zaanghlei kha an van cawi cuahmah i zei kan ti hnga nan kut van samh ko. Meli Sui nih a chim bantuk khan Yang Yang zong nih an chim bantuk in khan kan kut samhmi a tlawm tuk sual a si si ahcun hi ka ah hin i hmai khah lonak zong um kho asinain zei bantuk dirhmun a si hmanh ah khan a poi cu a poi hrim lo asinain miphun huap min miphun min ken in thil tuahmi a si caah khan kha zawn te kha kan dihlak tuanvo a si ti te tu kha van nolh ta ka duh. Hika tein biahalnak ka van tuah ta lai i ven Siam Ameli van ka leh piak ta law. Atu Kren Kren ni lei zong khika lei hi lenekain a phuai si hi an tam tuk tikah hi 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 mipi caah harsatnak a tam maw? Letnekai phuaisi an hon tam tuk mi tete a kenkip lo letnekai phuaisi te hi an nih le tam deuh tikah hin hihi mipi caah harsatnak a um deuh maw asilo si le hi hi a ṭha ko dah timi te cucun bu khat maw bu hnih maw ti bantuk atu bantuk i an van i fonh khawhmi hi thil ṭha tuk a hon si asiloin atu kan ti bantuk raldohnak ah an hon i fonh khawhmi hi one command ah an hon kal khawhmi hi thil ṭha tuk a si i amah balte cu atu i ka van halmi a pakhatnak zawn te kha cu hlan deuh dirhmun in lenekaing a phuaisi tete a kenkip lo i an dirmi tete kha Karen mipi caah a buai thlaknak deuh tete harsatnak a tam maw timi te kha van hal ta ka duh. Siseh Pu Mawi, na biahal kha atu dirhmun in maw na ti maw atu i KN KNDF an tuah hlan dirhmun kha dah na hal duh mi si? Atu KNDF ah an van i fonh i phuaisi hme tete khan van i fonh dih ko cu mu na a dang cio cu an kal thotho cu le kha kha zawn te kha i le ne kai phuaisi hi atu ah raldohnak lawng one khimen lawng ah an hon i fonh mi kha si an dirhmun ah khan le anmah Karen lei ah hin let ne kai phuaisi an hon tam tuk tikah hin hi te hi mipi caah harsatnak a um maw ti kha ka hal duh mi kha si. Siseh ဒီပုံမှန်မေးချင်တာပေါ့နော်ဆရာနဲ့နေပေါ့ဟိုဗာလဲဆိုရင်ဒီကရင်နီဘက်မှာဒီတော်လှန်လက်နက်အဖွဲ့အစည်းတွေအဖွဲ့အသေးတွေအများလာတဲ့အခါမှာအများကြီးပေါ့နော်အဲ့ဘက်မှာဒီလက်နက်ကိုင်တော်လှန်အဖွဲ့အစည်းတွေအများလာတဲ့အခါမှာဒီအဖွဲ့အစည်းတီးတီးကနေပြီးတော့မှပြည်သူတွေအပေါ်မှာဘလို့အကျိုးသက်ရောက်မှုတွေရှိတယ်ပြည်သူတွေအတွက်ဘလို့ကြုံတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်မှန်တိုင်းပြောရင်အဖွဲ့အစည်းတွေများတဲ့ခါကျတော့တယောက်တစ်ပေါက်စီအဲ့လိုမျိုးပြည်သူတွေခက်ခဲပေးတာမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးရှိလာပေါ့တေချာတာတခုကပြည်သူတွေပုံမှာဘလို့တွေတုံ့ပြန်လဲဆိုတာသိချင်ပါတယ်တဲ့အစဉ်ပြေပြောပြပါ ဟုတ်ကဲ့ပါအဲဟိုဒီကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မှာတော့ဟုတ်တယ်ဒီလက်နက်ကန်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပြည်သူပြည်သူကာကွယ်ဖို့ပေါ့နော်ပြည်သူကာကွယ်ဖို့ လက်နက်ကိုင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေများလာတာတော့အဲ့ဒါတော့အမှန်ပေါ့နော်။အာဒါပေမဲ့ဒီပြည်သူပေါ်မှာဝန်ထုတ်ဝန်ပိုးဖြစ်စေတဲ့အပိုင်းတော့ကျွန်တော်ဟိုပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တော့မကြားရသေးဘူးပေါ့နော်။အာပြီးတော့ခုနပြောသလိုကျွန်တော်လည်းတပ်ဖွဲ့ဝင်တယောက်လည်းမဟုတ်တော့ဟိုစားဟိုရှေ့တန်းမှာတွေကလည်းမတော်ရဘူးလေနော်မတော်ရတော့အဲ့ဒီရှေ့တန်းဖြစ်နေတဲ့ဟာတော့ကျွန်တော်တော့မသိရဘူးကိုတော့မသိရဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုပြောလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီခြားတာတစ်ခုကဒီအခုဒီနွေဦးတော်လိုင်းရေးမှာပေါ်လာတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဟိုနွေဦးတော်လိုင်းရေးမတိုင်ခင်ကတည်းကရှိထားတဲ့လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုတာကအလုံးပြည်သူကိုကာကွယ်ဖို့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပဲဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဒီဟိုကိုမူဝါဒနဲ့ကိုတီးတာတီးတီးခြားစီရှိနေတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းအားလုံးကဒီကရီနီပြည်သူဖိနှိပ်မှုကနေလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ကရီနီပြည်သူကိုအကာအကွယ်ပေးဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ပြီးတော့မှဖွဲ့စည်းထားတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လေကျွန်တော်တီးရတလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြည်သူတွေအတွက်တော့ဒါတော့ဟိုလုံခြုံမှုတစ်ခုလို့မြင်တယ်ပြည်သူတွေကပေါ့နော်ပြီးတော့ဟိုစားအကာအကွယ်တစ်ခုလို့လို့လည်းမြင်တယ်အဲဒါပေမဲ့ဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲလူအများကြီးရှိတဲ့အထက်မှာတော့ဟိုတယောက်တလီတစ်ဖွဲ့တလီတစုတလီကတော့ဖောက်တာမျိုးတွေရှိကောင်းရှိကောင်းရှိမှာပေါ့နော်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးအပြစ်ကင်းစင်တယ်လို့တော့မဆိုလိုပါဘူးဒါပေမဲ့အဲ့လိုဟိုဘာတွေလောက်ခဲ့တယ်လဲဘယ်လိုဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတာကတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကလည်းဟိုမသိရတော့လေဆိုတော့အဲ့ဒီကိစ္စနဲ့တော့ဟိုဟိုပြောပြောလို့တော့မရသေးဘူးပေါ့နော်အဝန်ထုတ်ဝန်ပိုးဖြစ်စီသလားပြည်သူကိုပြန်ပြီးတော့ဖြစ်နေသလားအဲ့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်လည်းမသိရဘူးပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါ Siseh, kan i lawm. Uh, a cun putum caan ka van pek ta lai i siaherhmi van chim dingin. Uh, Pumwai tlawmpal te uh, Karenni kong kan i ruah lio a si ko nain aa pehtlai ko rua tiah ka ruatmi um i cucu atu hi uh, Washington DC i Kawlram kong he thil a cang cuahmi uh, minute pakhat pahnih rong caan vun lak ka duh ko. Nan theih bantukin nikum ah khan Burma Act timi pi kha kha uh, Congress pi nih biachahnak tuah i President nih minsen a thut. Cun kha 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 a dang pakhat um rihmi cu Appropriation Act ti an ti i phaisa bawmhnak kong a si. Mah ah khan a tlawm bik million 136 ka bawmh lai ti khan committee a dangdang khi Burma Act NDA tangah pakhat appropriation san ti phaisa bawmhnak committee nih khan US acozah nih biachahnak phun hnih pi khan rak tuah. President nih minsen a thut i law upadi a phung ah ser a si cang. Atu hi kha phaisa bawmhnak kong appropriation act kha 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 kum thong hi le kum 20 kum li ca hin tu tuaktan cuahmah lio pi a si. US ah hin kan theih bantukin Hluttaw pi hi phun hnih um i Senate kan ti a dang pakhat cu House of Representative tiah kan ti. Anmah amyota hluttaw le pitu hluttaw kan ti ko le ko holh in cun khana ne ka patak te tu hi an tuaktan cuahmah lio pi a si. Zeizat kan bawmh hna lai ti kha an tuaktan cuahmah lio pi a si. Cu lawng hmanh si loin a dang pakhat um rihmi cu atu hi kanmah kan umnak Maryland pine i Senator Ben Cardin nih pakhat a chuahpimi bill um rih cucu Senate Resolution 20 20 a si. House zong an chuahpi rih i a number cu 86 a si. Cu pahnih nih cun tu hi zeidah an i tim ti si ahcun Min Aung Hlaing cawlcangh ning hi kan duh bak lo. Cucaah cun fak deuh in dantatnak um seh tipi kha cu cu ti thil pi a kal chuahmah. Atu ka chim bantuk khan 2024 kum caah phaisa bawmhnak kong kha patak te a tuaktan lawng hmanh kha si loin a dang tein sumphiat chet pi kha Congress pi hin chiah kha a tim rih. Cu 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 a si i Cutikah Washington DC nih hin kan konglam an kan thei ngaingai. Ani nih zeidah tuah, ani nih zeidah tuah ti kha kha si i atu bantukin kanmah tlangcungmi pakhat le pakhat atu bantukin vaurawng in kan i zuan hnawhmi hna hi an theih ah khan cun an tha tho ngaingai lai tiah kha ka zum. Anmah US ca zongah zeicahtiah kanmah kanmah kan i bawm lo kanmah nih kan ṭuan lo si ah khan cun an kan an kan bawmh ding kha si lo. A hrampi cu ramtang ummi hna thazaang kha si. Kanmah Chin ca lawnglawng si lo, Karenni zong siseh, Karen zong siseh, Kachin zong siseh, atu lio le bang cun kan theih ko. Fiang te chim ahcun NUG ti cu kan thei cu mu. Sinain a hrampi taktak tak khoika dah um? I dohnak taktak ta khoika dah um? Atu cu Sagaing le Makui a dangdang kha an van cawl cuahmah. Asinain kum zeizat chung dah dohnak atu lio zong ahhin aho nih in dah meithal taktak a tlaih i ho nih a do taktak, aho nih dah training a pek? K3 si an si a tam deuh cu. Cu K3 si cu nizan an kan chim bantuk khan Karenni, Karen, Kachin, Chin kan si. Cucaah cun atu bantuk i Vaurawng nih hi tin khua nan ruat kho i CNF kan pale nih khua fakpi an ruat kho i atu bantuk tlang aunak an vun tuahmi hi ahhin kan thazaang chuah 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 tu tu usih. Atu bantuk hi cu aa dang hi. Vaurawng nih atu bantuk in na kan tuah piak kho zungzal lai zong ka zum lo. Mu a caan caan te nan tuahmi si. Cucaah hi bantuk thil hi anmah cang lawng si lo, kanmah cang lawng si lo. Washington DC zong nih a theih te lai hi thil hi. Vaurawng nih thil tuahmi hi a theih te lai. Cutikah US ca zong ah hin thazaang tampi si lai ti kha ka zum. Cucu update tuah kan duhmi hna cu kum thong he le kum li bawmnak ca hin tu hi zeizat ah phaisa ka bawmh lai ti kha tu hi a tuaktan cuahmah lio pi si. Cu lawng si loin resolution Senate ah pakul House ah a number kha an ngei i biachahnak number kha pakul cun House ah 86 mah kongpi cu tu hi Kawlram kong ah hin thazaang chuah deuh usih, mi online hi fak deuh ti tu usih ti kha an i ceih cuahmah lio ti si ti kha kha update pek an duh hna. Cucu atu i kan tuahmi thil he hin ai pehtlai ko rua tiah ka ruat. Atu bantuk kanmah le pakhat le pakhat Kachin le Chin, Karen le Karen nih ti bantuk kan i bawmh lulh mi hi khi NU zong khi ti kan bawmh lulh mi hi hi hin anmah hi kai ramdang a kan dirkam duhmi ca zong hin thazaang si ti kha pumoi tlawmpal te minute pakhat pahnih caan ka vun lak ka te a sau deuh ka thei lo ka lawm. Tha tuk tha tuk a sau lo patum kan i lawm taktak. Ce asiah cun atu hi kan suimilam caan a kal cuahmah i thaizan kip zan lei zong peh peng ding kha kan si cah khan thaizan lei ah a rak ṭhu dingmi kha anmah lei kap i ralbawi ngan si dawh si kha kha meli thaizan lei ah dah ṭhu kho lai timi kha cawngia phun kha fakṭanh kha an van kan tuahpiak khawh ahcun van kan theihter khawh ahcun ṭha ngai hnga. Cu khawh van hal ta hna law cu khawh cun hika hin Maya kha biachim ding kan van sawm lai a sia herhmi te a donghnak ah chim ding in. Tutum kha Thailand kha itizamong kha a kan na kan sawm piak kho chinga maw kan ti le kan van i zuam la ti le nangmah kha aho dah si cu rak. Eh, sian nene palo kha ka van chim lai mu. Kei hi Dr. Boy thaizing in khual ka tlong lai. Ka tlong lai i zapi zan khi nikhat ni lei tiang kha ka si. Vei khual ka tlong cang lai i nan sinah um ka duh ngai nain vei ah ka lak lo ngai cang lai. Atu na ka cahmi tu kha cu sian ne palo hi di hin ca ka vun ko colh lai mu. Okay. Van pe ko Meli kan chimmi kha aa dang ko ma kha cu. Siseh thaizing a ṭhu dingmi tu kha amah nih cawngia nak khan keimah nih ka va cawngia la zei ruangah te cun keimah nih ka request mi si. Na theihmi si ma ai. Theihmi si ruangah rak kan auh piak ka timi si. Oh, van kan ti si ahcun atu kan dothlennak ah mino in aa pumpe taktakmi kan theih tam deuh cu bu na ka bu na ka ti lawng bak kan theihmi si. Na ani bu na ka nak in khi ka lei ahcun rian zong a ṭuan deuh a lar bakmi a zohchun awk a tlak takmi i zei kan ti lai revolution spirit full bak a neimi kha si i khumbedu khumbedu ho de na khumbedu kha si i anih hi amah KNPP M KNDF i an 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 hruaitu zong si atu i an ralkap i an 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 hruaitu zong kha si. Ani hi lamzawh lio tein hin lamzawh lio tein hin mino a hruai a khom hna i atu ah anmah ralkap kan ti le cuti hriamtlai phu zong ah hin hruaitu bik tiang lamzawh in atu tiang hi hruaitu aa pumpe mi si i ka pal lo ahcun thong nih kum hra lio ma si election lio zong ah ma rak si kha mu cu lio zong ah cun amah te bak in khan sandah rak piah zi khi hi bantuk uknak hi me ka pe kho lo ati zei ruang ati ahcun anni Karen cu kan chim chak a hlan te anmah tin khuakhan lairetnak a free mi an rak si mi khan rak dirpi ti kai bantuk in election zong ah khan ka tel kho lo ti bantuk zong in khan amah te bak in a me zong rak thla duh lo mi kha rak si i khi a lungput khi or um kho taktak mi kha si e keimah hmuh zong nih khan van hmuh le van chanh kha ka duh tuk. A ruang kha ni ka zon ah sian nei kha rak kan sawm piak kho hnga ma ka ti. A ruang cu anmah atu Karen ni hruaitu cem zong si mino sinain hruaitu cem bak kha si ve kan ni kan theih ve bu na ka nak zong kha na mak deuh mi si ti kha van in chim hna. Thaizing ah van thu la le mak tuk behel ding tampi zong kha rak ruah cia u ti kha ka van in sawm cia hna ti ka van chim ka duh. Le tuzan hi ka biahalnak ka dong lo natin ka biahalnak a dong ding si na poi de caan na ka pe ṭi ṭha ti lo le ka lungfak na. Zapa ko cang seh kha vial kha tuzan ca cun mu. Vancouver i Vancouver update ka van tuah lai. Vancouver i ummi Kevin te chungkhar nih dollar 100 an van kuat. Karen ni dirkamnak ca pei van bengh piak hna si Kevin te chungkhar kan i lawm tuk. Update tuah cun kan van pe lam vai ve ko. Update van pe ve oh van pe chal oh. Falam Ngunzung sinin dollar 100 cunin Mongki sinin dollar 77 bak si le a cungah lunglawmhnak tampi kan nei le kan i lawm tuk ti nak ah khan kan zapei van beng hna usih law kan i lawm tuk. Tumawi thaizan kha ka tu kho ti lo ti ca khan Malaysia be hal dingmi kha van van hal ta sala tha lo ko lo maw? Aho la thu kho ti la lo. Ka kan kan ka nei nei ko lo hi. Ka zei si pa update ka van tuah ta la. Update van tuah ko. Tluang Zakher sinin khan dollar 50 Karenni kan unau hna caah ti cucun Darpeng sinin dollar 100 cucun James Thang Tlangrua sinin dollar 50 Khai Zahmung Lungcawipi khuami sinin khan dollar 100 ma vial kha lut than e kan zapei bek piak hna seh. Kan i lawm. Sia nei nei kha thaizan thu kho ti lai lo maw? Ani cu punghman thu lai lo maw? Tlawmpal ti lawng thaizan thil dang tuah kan i lut ti ve rua ka ti tuk kho. Okay, caan ṭha ṭhan te ko lai. Siam uh, arfi tuzan rel ding kan nei maw? Zan ah khan ka rel le tuzan cu man i din ko seh. Siahcun uh, kha siamah Meli na siaherhmi te cu van hal ta law pakhat in pahnih pathum si ti loin. Hal ti duh hlah ning ka nuar cang. Uh. Cun na nuar ahcun Maya kha biachim ding in van sawm law a hnu bik biachim cucun sia nei nei zong kha takhan kan bia kha kan donghter te ko lai donghnak kan tuah ko lai. Ah siseh. Ah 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 ဒီကမမယာဖြစ်ဖြစ်ဆရာနဲ့နေဖြစ်ဖြစ်အခုဒီညအစီအစဉ်တော့အဆုံးသတ်တော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်အာဘယ်လိုပြောရမလဲကိုပြောချင်တာလေးမပြောလိုက်ရတဲ့ဟာလေးတွေရှိရင်လည်းပြောပေးဖို့ရန်အတွက်နှစ်ဦးစလုံးကိုဒီကနေဖိတ်ခေါ်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါကျွန်တော်နာမည်ကိုခေါ်ပြီးတော့ဟိုအားလုံးဝိုင်းပြုံးတဲ့ခါကျွန်တော်လည်းသိစိတ်မလုံဘူးပါနားနားမလဲလို့နောက်နောက်တာပါနောက်တာပါအော်ဟိုလေကျွန်တော်ဟိုမာယာကိုအရင်ပြောခိုင်းမလို့နော်ဟိုဟိုမာယာမာယာကိုပြောခိုင်းပြီးတော့မှကျွန်တော်ခဏနေပြောမယ်မာယာကျေးဇူးပြီး၍ရင်ထဲမှာရှိတဲ့ဟာလေးနည်းနည်းပြောပြပါလို့ ဆိုတာတဲ့တဲ့ပါတယ်လေ တဲ့တဲ့တဲ့လေးတဲ့ချူပဒီဘနကာယတဲ့ကို Okay မာယာမာယာဟမ် အာတဲ့ဝန် ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဆိုတော့ဟုတ်မာယာဘက်ကပြောဖို့အဆင်ပြေသေးဘူးတဲ့အဲ့ဒါ သူကျွန်တော်ပြန်ခိုင်းထားတယ်ဥစားဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်ဟိုထူထူထူတော့ပြောစရာမရှိဘူးပေါ့နော်အဲဒါပေမဲ့ဥစားဒီမနေ့ညတနေ့ညကျွန်တော်တို့စူးစမ်းလာဟိုဒီဒီ event ကိုပေါ့နော်ဆရာဆရာမတို့အနေနဲ့ဥစား host လာပေးခဲ့တာလဲဥစား၄ည၅ညရှိသွားပြီပေါ့နော်အဲဒါဒါဟိုတကယ်ဟိုကြီးမားတဲ့ commitment တစ်ခုပဲ commitment ဟိုမကြီးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုညတိုင်းထိုင်ပြီးတော့မှ screen ကိုကြည့်ရတာလည်းမလွယ်ဘူးနော်တော်တော်လေးပင်ပန်းတယ်ပေါ့နော်တော်တော်လေးပင်ပန်းတဲ့လုပ်ဥစား screen ကိုကြည့်ရလဲညောင်းတဲ့လုပ်အာပြီးဆိုလို့ရှိရင်စကားလည်းပြောရသေးတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဟိုဆော်အော်တာလည်းလုပ်ရသေးတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့တစ်ဖက်မှာလည်းဟိုလိုပြောရမလဲဒီဟိုအလူတွေလည်းလက်ခံရသေးတယ်ပေါ့နော်ပြီးဆရာမမိုင်လေးတို့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာသာလည်းပြန်ပေးရသေးတယ်ဟိုဘာသာပြန်တဲ့အလုပ်ကမလွယ်ဘူးဟိုစားဟိုကျွန်တော်ဆိုခဏခဏဟိုစကားပြန်လုပ်ပြရတယ်ဟိုမယိုဆရာစတုံးမို့မေးသူကျွန်တော်တို့တစ်ဖွဲ့တည်းသူလုပ်တော့ဆိုလို့ရှိရင်သူကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ခရီးသွားတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဟိုသူသူပါတယ်ဟိုလူကြီးတွေနဲ့သွားတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာသာပြန်ပြရတယ်ဆိုအာဆရာဇူကတော့သူသူသားသဘောကျတော့နော်အာခင်ဗျားလိုမျိုးအာဖိရမယ်ဟိုစားဟို technical support လည်းပေးနိုင်တယ်ပြီးတော့ဟိုဘာသာလည်းပြန်နိုင်တယ်ပေါ့သူအမြအမြဲတမ်းကျွန်တော်အဲ့လိုမြောက်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာသာပြန်တာပြန်နိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းအင်မတန်ပင်ပန်းတဲ့အလုပ်လေးနော်အင်မတန်ပင်ပန်းကိုခုနောက်ကတခါတည်းနှစ်ခွနှစ်ခွအဲ့လိုဟိုအလုပ်လုပ်ရတော့လीနော်အဲဒါပေမဲ့ဟိုစားပင်ပန်းရလဲကျိုးနာပါတယ်လို့ကျွန်တော်အဲ့လိုမြင်တယ်ပေါ့နော်အဲဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီဒီအခုလိုမျိုးနောက်တစ်ခါ solidarity ပေါ့နော်သွေးစည်းညီညွတ်မှုကိုပြသပေးတဲ့ကျွန်တော်တို့ဘောက်ရောက်ကညီကိုမောင်နှမတွေအာပြီးတော့ကြည့်ရှုအားပေးတဲ့ကျွန်တော်တို့ညီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အာဂုဏ်လည်းအများကြီးယူတာပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီလိုပါဝင်တာကတွန်လိုင်းရေးမှာတနည်းတနည်းတလန်းနဲ့ပါဝင်ခွင့်ရတာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟိုမြေပြင်မှာဟိုတိုက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ဦးစားညီကိုမောင်နှမတွေအများကြီးရှိတယ်နော်ပင်ပန်းဆင်းရဲခံပြီးတော့မှခက်ခဲမျိုးမျိုးကြားထဲမှာအာတိုက်နေရတဲ့ဟိုညီကိုမောင်နှမတွေရှိတယ်လို့ဟိုအနစ်နာခံရတဲ့ပြည်သူတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်အနစ်နာခံတဲ့ပြည်သူတွေအများကြီးအများကြီးရှိတယ်အဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့တွေကြတော့ဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲဒီအဝေးကနေဟိုမြေပြင်မှာမလုပ်ရပါမဲ့လည်းအဝေးကနေဟိုဝိုင်းပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းဟိုစားဒီတော်လိုင်းရေးအတွက်လည်းအများကြီးအကျိုးရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဟိုတော်လိုင်းရေးမှာပါဝင်နိုင်တဲ့ဤတနည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အာကျွန်တော်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုမိတ်ဆွေကရီနီတွေကိုလည်းကျွန်တော်အားပေးတယ်ဒါတော်လိုင်းရေးမှာပါဝင်ခွင့်ရတဲ့နီလန်တစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပါဝင်ကြပါပေါ့နော်ဟိုအတိဒုက္ခရောက်တဲ့ပြည်သူတွေကိုလည်းအာကူကြပါပြီးတော့တော်လိုင်းရေးအမြန်အောင်နိုင်ဖို့အတွက်လည်းဝိုင်းကူကြပါပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့အားလုံးဝိုင်းလုံးမှာပဲနိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာကနိုင်မယ်အောင်ကိုအောင်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာကအောင်မှာပေါ့နော်အားလုံးဝိုင်းမလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုစားကြာလာရင်ကျွန်တော်တို့ကလုံပါလုံပါပါသွားပြီးတော့မှတော်လန်ရေးကအတွန့်ရှည်သွားမယ်ပေါ့နော်တော်လန်ရေးအတွန့်ရှည်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲဘသူတက်မှလည်းမကောင်းဘူးပြည်သူတွေတက်မကောင်းဘူးကျွန်တော်တို့တွေအတွက်လည်းမကောင်းရေပေါ်ရေဘက်တွေအတွက်လည်းမကောင်းပေါ့ဆိုတော့အားလုံးပါဝင်ပေးကြဖို့အတွက်ညီကောင်မောင်နှမတွေအားလုံးကိုထပ်ပြီးတော့နှိုးဆော်ပါတယ်ပါဝင်ပေးလာခဲ့ကြတဲ့လူညီကောင်မောင်နှမတွေအားလုံးလည်းကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးပါ Ni lawm tuk. Ah, season a rak kan zohtu mipi zan fate zarhpi zan tiang Sunday night tiang a ṭhu ding kan si. I zan fate bia hal lengmang si ko lai. I cucaah cun lungsau tein rak um law zan khat i tam tuk tuk kan i hal tikah khan vei ah thaizan lei kip zan lei ti bantuk ninga zan zarhpi zan ti bantuk zong ah khan halawk tete kha kan chambau deuh sual ah ti kha kan van ruah caah si zan khat i tam tuk kan van hal ah khan cun zan dang ca kan neih ti lo sual ah kan ti caah khan si a caan zong kha hon tling pah cang caah khan a ruah zia rak thiam u law a si ahcun donghnak lei ah kan hon kal cang lai. Tuzan cu Yang Yang nih donghnak kan tuah piak seh. Ah, siseh, ka lawm pa mawi. Ah, a kan zohtu mipi vialte kan i lawm. A hram thok in a dongh tiang a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Ah, macun a biapi bikmi kan tlang au hnu chan simi chaw le va rak thotu ah, nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim chap kan duh. Ah, nihin ni caan tiang vaurawng kan dir khawhnak cu nanmah thazaang peknak thawng an si. Kan i lawm tuk. Hmailei zongah thazaang peknak kan herh, nan thazaang peknak kan herh lengmang lai. Rang cu vaurawng cu mipi thazaang in dermi si caah nanmah nan cawl lo ahcun a dih ko. Kanmah nih thideng in i zuam hmanh usih law nanmah nan cawlcangh taktak lo ahcun kan i zuammi kha a ṭhathnem lo a ṭhathnem lo caah khan pakhat cio pumpak pakhat cio in ṭan kan lak a hau, thazaang kan chuah chin lengmang a hau timi kha van chim chap ka duhmi si. Tuzaan chawleva ah kut a rak samhtu mipi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan tlang, tlang kan au fatin te hrelh lo tein nanmah le nan ti khawh tawk in nan si khawh ning leng pi tiang in chawleva nan rak thaw miphun nan dawtnak nan rak langhtermi hi kan Pathian zong nih a philh lai lo i thluachuah an pek ko hna lai timi ruahchannak ka ngei. Tuzaan ah rak kan ṭhutpitu kanmah Vaurawng team sin hau si ka hin putum siseh ka putum ka ti le biadawh lo si hlah seh law ka ngaithiam law. Cun ka hin sianei sianei no sianei ne sianei ne le na kan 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 hawinu pakhat an dihlak cungah kan i lawm cun arfi rak kan petu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Thaizan zongah rak kan pe lengmang ko u cun Vaurong share a kan bawmtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Ka hin Vaurong team a bik in Shama Maili siseh Biakku siseh Dr. Boy Pu Mawi cun Pu Thawng cu chuak cang e an cung zong kan i lawm zan fate zing fate in hrelh lo te bakin caan nan rak pekmi hi miphun nan dawtnak a lang tuk hringhran timi kha kan hmuh kan mit kan mit zong nih hmu kan hna zong nih theih nan tuahsernak zong nan langhternak zongah kan i lawm i thaizan zong kha caan um rih ko lai sa khan tuzan cu mah biang khan kan caan kan donghter lai i tuzan pe chan tu vialte cungah Pathian nih nan herh ning cio in thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh timi chimpa in ka bia ka donghter siseh law kan zate chun ṭha mong ṭha i tuahnak ah khan kan arhlei kut thlir in bye bye tuah hna usih.